Hello, leitung bup a om Zomi khempeuh i dam kim tek hiam ci-in ah hong hopih masa ing. Zomi Innkuan USA Media tawh a kivaihawm, a kibawl ahi Zomi Innkuan USA Media panin ah talk show pen tu-in a thum veina kipan thei din Pasian in hun pha hong pia ahih manin Pasian tungah lungdam ko hang. In ah tu-in Zomi Innkuan USA talk show a thum veina tu-in ah hong kipan ta nung. Tu-in a masa in ah Pu Suanpi in ah aman thu genna Zomi Innkuan tawh kisai ahi zong, thu tuamtuam ahi zong, aman a masa in ah hong pan masa ding hi cih tua hong theisak nuam ing ei. Lungdam ei. Ai, lungdam ei le. Leitung bup a om Zomi le hih tuni-in ah Zomi Innkuan USA, ZIUSA a media khat, video, audio media tawh na a kisem, pan a kila media talk show ah a kuamah tek a ente tungah zong lungdam, a hong makaihte tungah zong lungdam hang cih a masa in ah gen nuam hang. Tuni-in ah i Zomi Nam Ni zong hong nai ta mate. In a sawt lo in ah Zomi Nam Ni maikal khawng hi le Zomi Nam Ni hong tung ta dingin a mun a mun ah, a gam a gam ah ahi zongin ah i hanciamna tawh ahi zongin ah, huhna tuamtuam ngahna pan ahi zongin ah, tampi tak i hanciam in Zomi Nam Ni bawl theih nadingin kigel ta hi cih tua a masa in ah a gen nuam hi hangin. Tua mah bangin ah i Zomi Nam Ni pen ei Zomite a dingin ah, i minam i hihna, i identity khat zong ahih manin ah a munmun a om, a phualphual a om Zomite in ah Zomi Nam Ni thupi tak le angtang tak ah i bawl theih tek ding cih a masa pen in ah thupha i paih phot hi hang cih tua hong gen nuam ing in ah, tua kawmkal ah a dahhuai bilbel khat ah i khuapi khat ahi, Zogam khuapi khat Tonzang ah Zomi Nam Ni bawl theih nang, Zomi min tawh bawl theih nang pen kumpi lamten khonpih uh ciat ci se in ah Kawl pau in ci le hang, ei pau in phalna maw, phalna kumpi lam panin a nget uh pen kipia lo ci se in tua i Zogam sungah i minam ni kibawl theih nading phalna a kingah lo pen minam vai tawh en le hang a dahhuai mahmah hi cih zong, a mite ahi zongin ah, i minam makaite ahi zongin ah, Zomi khempeuh in i phawk ding cih tua khat hong behlap nuam ing cih tua a masa in ah Zomi Nam Ni tawh kisai thupuak ci phot ni maw. Tua hong gen nuam masa ing ei. In a nihna ah Zomi Innkuan USA tawh kisai in ah, theihsa tek mah bangin ah Zomi Innkuan USA in ah genvai ahi zongin mah tawh in luang kiphamna khat, khat le khat unau sanggam laigui zom kihihna tawh, kihihna tawh khat le khat kipanpihna cih ahi zongin mate. Tua ciangin ah pawl sung in a munmun a om USA a om gam, USA gam sunga om local kipawlnate tawh kizopna ahi zongin ah kivan tekin ah makaite in zong amau sep theih, amau sep zawhna tantan mah tawh hong sem tek uh in ah tuni ciang dong Zomi Innkuan USA pen hih lam khat pan ci le tembawpi pen ei mun le mual tek panin ah i hawt i sawn tek manin ah damdamin a kikhil lialia hi ci-in ah a mun le mual a om Zomi u le nau khempeuh, Zomi Innkuan tawh a kisai kha khempeuh zong tungah zong lungdam a kiko hi hang cih tua a kigen nuam hi hang cih tua ciangin ah a sawt lo in ah Zomi Innkuan USA i vaihawmna tawh pawi kibawl ding, Zomi Khawmpi USA pawi kibawl dingin ah tua tengah 2020 kum Indianapolis Zomi Innkuante i makaihna tawh amau inntekna ci ni e, amau mun ah kibawl dingin ah Zomi Innkuan USA tawh mapangkhawm in ah pawi thupi takin kibawl ding hi cih tua, a hong tung ding July kha, weekend maw, July kha ni 2, ni 3, ni 4 teng maw, ni 2 ni pen zin tun kim ni hi dingin ah ni 3 ni 4 mate in tua ah kibawl ding hi cih tua hong gen nuam ing in tua dingin ah, khawmpi a pian theih nading tanu pawl ci-in ah committee tuamtuam kibawl in ah tua tengah Zomi Idol USA maw, in USA gam sungah om lasiam kiteelna om ding, tua ciangin ah concerts om dingin ah tua tawh kisai in zong committee kibawl khin in ah tua tekah khawmpi sungah lasa dingin ah Kawlgam lam panin ahi thei leh mi thum bang sap ding cih a mite kitel nai loh hangin ah a mi in ah mi thum bang kisam thei ding hi cih tua lametna nei phot hi cih. Tua ciangin ah guitar tum ding, concert ah guitar tum dingin ah zong ahi thei leh guitar tum siam pawlkhat sap lunggulhna kinei hi. Kuate kisam ding cih a kigen lian theih nai loh hangin ah lunggulhna om hi cih. Tua ciangin ah hih Zomi Khawmpi USA ah India lam panin zong la siam sap ding kigel in ah tua a kibawl ding Global Zomi Idol ah a khatna a ngah pen India lam a om i Zomite sung pan ahih leh tua sap dingin ah ki-reserve khol hi cih tua a kua hi ding cih kigen thei nai lo mate tua Idol a ngah penpen sap ding. A zenzen in ah Idol, GZI a Global Zomi Idol a a khatna ngah pen India lam pan ahi kei zenzen leh India Zomi Idol a a khatna ngahte kisam ding hi cih tua gelna om hi cih tua lunggulhna le gelna a tomin ah a kitel lian, a kigen khin thei lian nai lo pawlkhat a om hangin ah a huampi in kigen thei ta hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah khawmpi ciangin ah Zolia Zotang kitelna zong om dingin ah Zolia Zotang ah zong a kidem ut khempeuh in hiah Lia Kimpi kiangah Zolia Zotangte a kidem ut, board member Kimpi kiangah kipuak thei hi cih tua kitelna ah numei Zolia dingin, Zolia ah numeite mate. Tua ciang Zotang ah pasalte ci-in ah a kibangin ah a khatna, a nihna le a thumna ci bangin ah thaman ci ding a prize kipia ding hi cih tua zong hong gen thei ing in ah tua ciangin ah den a hong pai kik leng Idol, Zomi Idol USA ah zong a kidem utte in ah Pi Sui Lun kiangah sayan kipuak thei hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tu laitakin ah UN khawmpi a hong kah mate UN, ZIUSA, Zomi Innkuan USA min tawh UN khawmpi a hong kah dingin ah Kawlgam panin ah tangmi mi li teng tu laitakin ah New York a hong tung khin, tua zong lungdam hang. In ah India lam panin ah khat a kisam hi in ah India lam a pen in ah visa hong ngah loh manin ah amah hong pai thei lo. Tua pen economic and social ah hong kah ding tangmi hi cih. Tua banah numei, Zomi in, UN a numei khawmpi ah hong kah ding Kawlgam panin a kisamte lak panin zong visa hong ngah lo hi manin ah amaute tungah zong a hanciamna uh lungdampih hangin ahi hangin ah a result ni visa ngah lohna tungtawnin ah dahpih, lungnoppih, noppih mahmah hang cih. Tua pen nungkal a visa hong lut lian uh takteh visa a piang a le khat ni a kikhelna khat a om man maw, ahih kei leh a kingah lo ding maw, a siansiam mah hiam cih khat tawh hong kingah lo ahih manin ah tua i lungnuam lo a om lai ding, a hong lut thei lai dingin ah indigenous people ah zong a hong lut thei ding om ding, tua ciangin ah youth forum ah zong a hong lut thei ding om ding hi cih tua teng. Tua ciangin ah Zomi USA, USA gam sungah om Zomi census ci mai ni in ah USA gam sungah om Zomi khempeuh pen sayan mimal kaihkhopna khat, mimal kisimna khat nei zo le hang cih Zomi Innkuan USA i mapanna khat ahih mah bangin ah tua tawh kisai in zong biakinn ah kipawlnate minkhumna kinei in ah a munmun a phualphual a om kipawlnate tungah mate, kipawlnate kiang panin lai kikhak in ah information hong kingen hi. Tuate a ngahte in ah ei tungah ahi zongin mate nong khak uh, nong khak manlang ding uh cih tua deih hang. Bang hang hiam cih leh Zomi Innkuan USA tawh kizom Zomi khempeuh ahi zongin, Zomi kipawlna khempeuh ahi zongin, Zomi pawlpi khempeuh ahi zongin, Zomi Innkuan om lohna mun a Zomi Innkuan USA tawh a kizom lo mimalte zong i sim ut ahih manin ah tua panin ah i Zomite mailam nasep nading ahi zongin mate i minam kihuai zawh semsem nadingin ah hong noptuamna tampi om ding hi cih tua le tua ciangin ah USA gambup in ah mimal kisimna ci lel ni in ei pau in ah census pen kum 10 halta a a neih uh hi. Tua kum 10 halta a a neih uh pen census hangin ah amau mi bangzah pha, ahih kei leh mi tua zah pha ahih leh mi tua zah in ah palai representation bangzah nei ding thei ding cihte khawng a in hau ahi zongin budget suaina ahi zongin mate kum 10 halta misimna nei uh tu kum 2020 kumin zong hong nei kik ding uh a tua tengah Zomi khempeuh in minam min a cihna ah Zomi i khum ding cih Zomi Innkuan USA in panlakna hi mah bangin ah tua census tawh kisai lai a kingah ciang ahi zongin mataw lai hong khak uh a kingah ciang i fill up, form i fill up ciangin ah Zomi minam cihna munah Zomi cih i fill up tek ding cih tua teng Zomi Innkuan USA maban thupi diak teng mate tunin a tangko khol a tang hong tangko khia hi ning cih tua a masa pen ah tua teng tawh thu kong honna le Zomi Innkuan USA mailam kalsuan nading mate tu sawng tengah i kalsuan nading tua teng en pulakna a hong nei hi ngei. Lungdam e le moderator pu. Hello. Lungdam ngei. Zomi Innkuan USA Executive Director Pu Suanpi in Zomi Innkuan USA maban le tulaitakah i dinmun tampi tak hong gen in. Tua lo tuni ZIUSA Talk Show a thumna sungah holimna i neih ding topic tuamtuam, Zomi Innkuan USA thu banah topics tuamtuam kong teel om in. Lamah Kawlpi ah tu zing le thai ah sangnaupangte in ah lungphona i cih tua a bawl sawm uh, tua takah makaipi ZSYO panin ah Pu Kim Tuang in zong a gen nop kam khat kam nih hun hong la thei ding suak in, tua teng amah zong hun kicing danin ngaihsun ing in. Ahi zongin den ah Zomi Innkuan USA i sung panin ah ED pu in ah hong na gen ahi UN kah dingte tawh kisai in ah a masa tu kum a dingin ah a group masa ci ding, a troop masa ci ding hi a, tua lak panin ah tuni zan in ah li hong tung khin uh in ah, tua teng tawh kisai amau cidam takin New York hong tung bek tham lo in ah, zing le thai ah UN khawmpi kah thei ding suak in, tua takah a makaipi ahi Pu Sia Than Lian, amah zong online ah hong kah thei suak in. Amah tung panin ah amah i kam khat kam nih welcome ci ding hi a, ahih kei leh maimuakna khat kam khat kam nih tuni talk show ah hong nei thei nang ngen ing in ah. Tua khat, tua khit ciang hamphatna khat ah Kawlgam bup Myanmar Permanent Representative to the UN a kici, tua tengah panmun a Zomi buppi in i angtanpi mahmah Pu Hau Do Suan kiangah zong zan a ken na hawh thei uh in, tua tawh kisai Sia Than Lian in amah experience ahi zongin, tuni khat ni nih sungah experience khat a hong share nop a le amah hun khat pia pak ning in ah. Lawm Than Lian, na om hia, na senpi hia? Ei, om ing ei. Nang hun hong la pak aw leh na video a lem a lem kei a leh tua bangin a hong gen ziau le cin. Lungdam ing ei, Zomi Innkuan USA, ZIUS Talk Show panin ah hong welcome ung ei. Nang a dingin ah a thak khat suak in cin, ahi zongin mi pen ka na kipat zo zong sawt nai kei in. Tu laitak a thupiangte a ci ni in ah, tua ding a zong a ciang Zomi Innkuan USA mulakna zong a na nei suak ung in. Cidam takin ah New York nong tun thei uh lungdam khatna ah Zomi Innkuan USA tangin zan khawmpi a hong kipiakkhiatna uh no le no sum le pai kisam no le no kisik in, tua khit ciang a nek tui dawn ni nga no le no hong kithawi zo na hi manin ah Zomi Innkuan USA tungah lungdam, Zomi Innkuan USA tangin lungdam hong ko ning. Ni tawh ai na kam khat kam nih, maimuang ai zongin gen nop na nei a le nang kam khat kam nih hong gen le cin. Kiza na. Kiza mah ei lo. Masa in a, cik, Topa Pasian min phat masa hang. Ina hih bangin a, Zomi Innkuan USA in a, hih zah ciang dongin a gam le lei vei. Ei Zogam a tangmite nong deihsakna uh masa in a, hih zah ciang dong a nong panpihnate uh, ya, vekpi un a panmun nei i khempeuh, ya, lo lawm go sawm a kipan na vekpi un a lungdam thu zong ko. Tua ang kong tun, tutung ka trip uh pen a lam kha deuh hi panin a, visa lakna thupha hong pia in a, dang takin a, guk lak panin a li pai khia zo in a, lamkal ah a diakdiak in a tu laitak a i theih virus minthang mahmah tuate khempeuh zong pelhsak in a, diak in a US kong lutna uh pen tutung pen, kei a dingin a khatvei ka paicialna ahi hangin a, lamdang ka sak khat a, hih bangin a virus te om tak ciangin a, ya, Sen mel khempeuh nakpi takin check in a, tua kawmkal ah kote hih bangin a hong lut thei in a, natna satna a lauhuai mahmah hih immigration ah checking nasia mahmah in a, kipumvelna tampi tak zong om in a, deihtakin a checknate zong om in a, tua bang kawmkal in a, hong lut thei ka mun a, nakpi takin a, lungdam mahmah ung cih lungdam thu pen, nakpi takin a, Topa tung zong ko nuam in a, zong gen nuam phapha ing. Tua hi tak ciangin a kong tun ni un a, innpi tawlpi a hong dawnte, ya, a diakdiak in a, ya, New York a, ya, Thangnote, Paute, nakpi takin a lungdam ung. Hih zah ciang dong in a gam le mi, gam le minam a dingin na veinate uh le a diakdiak in a itna tak tawh hunte nau lungdam. Tua bek tham lo in a, ya, lawm khum in a, nong gelsakna tungtawn in a, ya, Pu Hau Do Suan tawh zong kimu in a, tua lai mun ah a diakdiak in a thupi mahmah khat ka muhkhiatna in a, kikupna tampi tak om in a, tuate khempeuh ken kai nawn kei ni. Tuate khempeuh thuthuk pawlkhat dong gen khia in a, ahi zong tua lakah ciapteh huai le eite mailam ah i zat theih ding thu khat in bang hiam cih leh, bangbang hi leh Zogam le Zolei, Zo minamte a dingin a, i sep, eimau ngiat in a i sep i bawl kei a, eimau ngiat in a i gel kei a, eimau ngiat le midang kuamah muanhuai le hong ding kuamah om. Tua khup in a tua thu khat, thupi mahmah khat ka vekpi in a na na mukhia in a, ama kammal pan ahi zongin a, tangmite kikupna tungtawn pan ahi zongin a, tua pen na na khia thei ka hih manin a, nakpi takin a hampha kisa in a, lungdam takin a, tua lai mun a kimuh hun pha pen nuam takin a na na zang thei ung cih kong zasak nuam hi. Tua hi tak ciangin a, an nek tu zongte, ya, tuate peuhmah thei a, haksatna cihte ei a ding gen kul vet lo. In a, a nuam mahmah hi bang a, US khuapi a no na na, no hampha, hamphatnate uh, tu in a Pasian thupha hong piaknate ko tungah zong hausa ziak in a, kuang zawn ban in a, midangte khempeuh zong zel a cih mah bangin a, tun kote le, ya, Zogam Zolei a, ya, sanggam a, kuamah ciat a dingin a na zelhna peuh tu in a, tu in a damdam a ciam toto ding bek tham lo in a, sawt lo in a, nei ding khawmpi a kipan i kimuh ding thu le la khempeuh le i vaihawm ding. Note in a vaihawmna le na genna khempeuh tu in a kote tungah zong tangtung ahih manin lungdam mahmah ung. Mailam ah zong bangin a nasia takin a gel un la, vaihawm tek un la, nasep na bawlna khempeuh Topa in a thupha hong pia hen la, tuni in a na gel na tupnate uh zong Topa in hong taksuaksak ding a, hih sangin a zai zaw le a nasia zaw in a kipanpih a, thuthuk tampi takte zong tuni in a gel khawm a, mapang khawm in a hih ding pen kei lunggulhna hi in a, note i nasepna khempeuh zong tuni in a citakin a hampha hong sang in a, hih bangin a gam nuam le gam thupi a na tunnate uh mawk koih het lo, mawk zat het lo in a, nasia takin a na panpihnate uh ka muh tak ciang tha ngah in a hampha kisa in a, tuni in a lungdam mahmah ing ci in a tua masa in a cibai kawm in a, lungdam thu kong pulak nuam hi. God bless. Lungdam e lawm, lungdam peuhmah e. Cidam a nong tun thei uh a nuam hangin, Pu Suan tawh zong kimu thei na uh ciang nuam hangin. Nang UN khawmpi na kah khit ciang US gam sung zong zin thei lai ding cih gelna om ahih teh a munmun a om Zomi makaite tawh zong ahi zongin khuanu khuapate tawh zong kimu thei ding suak hangin. Ya, hong en video hong ente tawh kong introduce nopna khat ah, ya, Sia Lian, Zam Than Lian pen kei a dingin ka lawm mahmah, ka lawm it mahmah khat hi in ah, 88 generation cin ni maw. Kawlgam panin ah India lamah Zogam zong dingah ka kithawipih, ka mapanpih khat hi. En amah tua UN khawmpi a kah khit mai weekend ciangin ah Baltimore lamah le Washington DC area hun hong zangin cin, tua khit ciang a kik kal ciangin ah Zomi Nam Ni pen Florida Zomi Innkuante tawh zangkhawm dingin gelna om in, tua khit ciang Jacksonville Zomi Innkuante tawh Zomi Innkuan Zomi Nam Ni mah zangin cin, tua khit ciang Atlanta ah, Atlanta lam manawh in, Atlanta panin ah Dallas le Tulsa lam hong manawh ding hi ci ama maban tangkosak hi ning in. Amah tawh hong kithuah Sia Cin Do Piang ahi zongin Rih Media panin ah, Thawn Thawn ahi zongin, Phualva Lungtuak Media panin ah lawm Hala Tuang, amau teng li hong kithuah ding suak in, lawm Thawn Thawn le Hala Tuang bel amau tangval ci ding hiam ah tangzang in hong leng zialzial kha un cin, Sia Piang bel Nashville ah Zomi Nam Ni zang dingin ah hong kithawi ding hi ci amau maban hong gen ning in. Lungdam ei. Ya, ka talk show na zom suang ning in, na ngah un ni maw le, Sia. Lungdam ei le. Kha le tua Innkuan USA maban a zom pak suak hi ing in ah. Tuni hi tengah hong om thei i mabante ka telna sung panin ah, ya, Pu Golan zong amah Webex tawh video tawh hong lut thei ahih ciang amah hun tawm khat hong na ngaksak lai hen la. Tua ma in ah, ya, topic a ka na tel ahi Myanmar Constitution Amendment Proposal ci in ah, Kawlgam bup thukhunpi puahphat nadingin ah, 45 committee kici in MP 45 tawh a kiform committee in hih constitution drafting a dingin ah amau geelna na nei in, tua munah Zomi min tawh ZCD panin ah MP Pu Gin Kam Lian kihel in ah. Ya, Pu Kam Lian zong online ah hong om suak in. Pu Kam Lian dam maw? No zingsang hi ding ven maw? Nuam ing ei, nong kah theihna ahih manin ah. Tuni Zomi Innkuan USA, ZIUS Talk Show panin ah hong dawn ung ei, hi tengah online ah live in ah Facebook panin ah ka khah laitak uh hi in ah. En hih talk show bel ka kipat zo sawt nai kei in. En ahi zongin tu laitak ah Zomite dinmun sak le khang, sim le mau, tuipi gal khat a om Zomite dinmun holimna nei ung in ah. Open discussion ci mai ni in ah, tua dan ah ka zat uh suak in, tua le Zomi Innkuan USA maban pulakna khat a ka neih uh suak in. En tuni topic zingah ka na tel uh bel Kawlgam bup thukhunpi, Myanmar Constitution mah ta, thukhunpi puahphatna tawh kisai ah hih amendment khat om in, tua proposal kibawl, tua pen Hluttaw Parliament ah kisung cin, tua amendment ding draft a bawl pen 45 committee, 45 committee kici in, tua lakah zong nangmah kihel suak cin ah. Tua zan nai ka Parliament ah a kipuak lut, a kithusung hih constitution amendment teng pen khatna ah ka theihnop thu ah tangpi theih dingin a kihawmkhia nai hiam cih tua khat hi hen la. Ahih kei leh a kihawmkhiat kei leh zong social media khawng ah zong, media tuamtuam ah zong hong kigen ahi a, thupi zaw deuh teng cih. Tua pen bel ei mite tampi takin zong ei pau tawh zong kithei khin nai khol lo ding ahih ciang, nang i Zomite a dingah nong hop theih tantan tua tawh kisai tomkim cingin nong hop nadingin ah hong ngen nuam ing ei, U Kam Lian, a lem ding hia? Nang hun hong laksak o leh. Zomi Party in 88 a kipan 74 upadi a bei ciangin upadi thak kigel ding. Tua ahih manin ah Federal Union a pian zawh nang cin 90 kum kibel a kilutin tiling na Tonzang a kingah. Tua pen Laipi Piu Hluttaw ding kisa. Tua lai-in Pu Go Thang Pu zong a pa kilamen mahmah hi hang. Galkapte in hong sam nawn lo. Lamen nang ci ni. Ahi hangin ah kum 30 bang i ngak pen Tedim 19 kum January kha 21 ni i Aung San Suu Kyi pai ciang the CDMP teng in ah 2008 constitution i puan nop le 436 galkapte khak 70% plus 1% pen i kantan theih nading in ah Union Accord a ton one article kiat maw. Tua le le kantan zo ding hi ci lai kipia. 25 ni a tun suk ciang ama meeting simin ah upa ding genin 29 ni ciang Amyotha Hluttaw kusale NLD pan Aung Kyi Nyunt in ah pua ding hong genin tua genna sungah zong tua ei gen kam chapter 1 article 8 bulphuh in ah amau pen in ah Democratic Federal Union a ci om khin hi ci pang pau hi. Tua tungtawn in ah ZCD panin ken zong i kam kum a March kha 15 ni in ah upadi puk le puah thei. A hangin a thupi penpen ah tua laitakin hong kis a zingdang lut tabu galkap le USDP ten ni khat wunji thuk telna zia ta kisai in ah tawm gen ing. Lutlatyi ngah kipanin ah tuni dong tainthate a diakdiakin ko tawlan Chin Wi ti tate a kicite in zong Chin Wi a wunji ding pen ko tel thei lo. Ei Phasa Pala wunji thuk U Nu in ama deih ni koih ziau. 52 kum kitelin zong MP seat 14 om sungah zalen in 11 ngah pin U Nu in tel lo. Ama lopi U Maung Tung nang wunji sem in ci. U Maung Tung nung in ah democracy gen napi ding kei ut teng ci a nial ciangin ah Singthang in ah Chin Wi a wunji kingah tua bangin kingah lo kitel thei lo. Tuni dong ko deih ka gam ua uk ding ko tel thei lo ka hih man hih pen pua ding hi ci ko ken gen ing. Tua ding hih pen hong piankhiatna pen mipi in ah ZCD meng piak man in ah tel dingin Union Parliament pua pua ding a ci ciangin mau ya na za ka pa ti khon met te le Ukatha Thun Thun Heng te hong kikum in ah i a kah thei ding bangci ding a ci ciangin ah a gualzo party sung panin a party nen ta in ah NLD te 18, Kap te giat, USDP te nih, SNLD te nih, Muslim ANP te nih, lo, Tawng Palawng khat, ZCD khat, Kukan khat, Kua khat, Kachin party khat, Pau party khat, tua ciangin ah Tasang in NUP te khat, tua ciang NUD a kici NLD pan a taikhia le independent a lui NLD, sorry, NLD pan a taikhia independent tawh ding khat, a vekpi in ah 45 kipha. Tua sungah a hih dan uh pen tua upadi khempeuh ama i original a mu hi nakin ah ken tua deih zaw ing ci zaza kot kibawl in tua lai a ki-at. ZCD min tawh ki-at khempeuh pen tamzaw zaba deuh ka hi. Ahi mun a lamdang mahmah na khat ah NLD pan 18 om. A hiang Chin Pyine pan Union Party a tung NLD pen 16 phai ve khat zong hel lo. A hiang in ah, a hiang i, a hiang te numei khat le, a hiang te numei khat le, 18 cing. A hiang thu ka gen ciang om hiam cih leh party lian sen pen ei tainta vai piang na vai pen amau tawh buai lo. Tua sungah tena ka gen ni guk khat pen NLD ten pua ding ut lo, tainta party khempeuh ut. A hiang in ah a tawntungin galkapte le USDP ten Kawlte sian dah piuk lo, bangmah hih lo. Tua om kinken. Cia ni lai tuan lo. Tuan kiom toto a. Tua ciangin NLD tawh kibatna leuleu pen 59 sa lo. Tamra suah theihna vai kibang. Tua ciangin 436 puah ni ding kibang. A hiang tawng khat a kilamdanna khat ah ZCD in pen 436 pen se thum suah sen in puah ding. Tua ciangin ah a cian lai se thum se nih sung panin ah majority vote 51% in khensat ding kici. NLD ten pen mei khiat ciangin ah mite te ci mawk in tua bel galkap ten sang zo lo. Bang hiam cih leh pia galkap a ding ci khin napi amau Hluttaw kusale veve amau paktat kei mawk leng amau bel a lut lei a vat kei ding bel hi bilbel tua pan maw. Tua ciangin ah kalung tu kisai na ei amau galkap te ei pen khat nial lo. Ai a president pen president om ding, vice om ding, president VP thu ci bang om thei lo ding. Tua ciangin ah တိုင်းရင်းသား ဝန်ကြီး khat zong kalung a behlap leh tua leh thu in tua leng ei mipi lam pan tetel in ah zong kingak veve. Guk pha ding, galkapte kusale ngak pha ding tua leh guk kizo kizo ding cia a kiten hi na. A yang tu laitak pen ko teng ten khempeuh pen Bill Committee ci အမျိုးသား Hluttaw, Pyithu Hluttaw pan 15 tek sung pan 30 pha na. Ei a pen Pi Tin Ngai Mang zong kihel in tua ten a bawl laitak hi na a draft ding pen a yang gen khia thei nai lo ding ci na. A ti sei a gensak lo pha ding tua bangmah kigen thei lo ding. A hi lai ute naute in thei ding khat a a khasiat mah khat a တိုင်းရင်းသား tawh kisai vai peuhmah lai lam, biakna lam, ယဉ်ကျေးမှု a tuamtuam maw ngeinate ah တိုင်းရင်းသား tengin tua ci ding ci bawl thek napi i muat mah NLD kam khat zong kek lo a lui bang dei hi. Tua thu khat. Kana tamzaw i lunglut ding khat a i ngaihsut ding khat ah biakna tawh kisai article 361 hi na. Tua lai-ah tua kizang ah ဗုဒ္ဓဘာသာ သည် အများဆုံး ကိုးကွယ်သော ဘာသာ ဖြစ်သည်ဟု နိုင်ငံတော် မှ အသိအမှတ် ပြုသည် ci dih mawk ahi ve. Tua pen ken zong tua mah gen khin. Hun khat ah Aung San Suu Kyi zong secular state ding hi ci kammal gen. Tua banah India gam ah Hindu gam a gol mahmah zong Hindu pen an 600 bang val. A yang amau i constitution sungah Hindu biakna hi ding hi ci at lo. Minam pau ngeina, tua lam ah class ci ding hi a, tua zat sanit deidanna om lo ding ci. Zang zu a zong kei pai na, amau a zong om lo. Tua khit ciangin ah Muslim te constitution sungah zong Islam biakna hi ding ci lo. Muslim te ngeina nek le dawn pen halal ci. Gana ko pen tu bok a bawng siala kipan a si ko sak ding go la ding ci le. A kikang khempeuh sathau siangtho tuk kang ding ci pen a ci khan upadi a ngiat. Tua ciang Buddha bata thupi sak ding a ci pen Thai le Cambodia Buddha bata ku ka kuai da me ci le ko mina. Tua manin na Buddha bata na tam lam lo kithei khin ahih manin ah, i a ciangin ah lungsim hong nawngkai sak in ah, kammal i zat ciangin recommendation tu ten tan mat lam tawh kibang hi ci ken thauhpih ah. Tua ciangin zong biakna Christian, Buddha bata, Hindu, Muslim, လွတ်လပ်စွာ ကိုးကွယ်ခွင့် ရှိသည် ci. Tua zong ken a thauhpiahna gam mi khempeuh in biakna khempeuh suak takin bia thei hi. Bang hang hiam cih leh ko kia dawi bia zong om lai ciang nangawn om mawk in, i ti sungah pha lo mawk in. Tua ciangin ko kia Christian ahi lo veve Zawi ci lo in, a tuate namkim a pha lo dingin ah tua bata li bek suakta leh tua a kiat lo a khel lote pen suakta lo ci kibang te manin pen biakna pen ut bangbang gam mite in bia thei ci lel leng gen. Tua khit ciangin nasepna zong လူမျိုးဘာသာ မခွဲခြားဘူး ci in ah, tua zong kul lo. Bang hiam cih leh nasep i cih nungsang ama i အရည်အချင်း zui a ci lai manin ah, အရည်အချင်း zui in gam mi na pia ding cih tua deng ka hih leh, ko ka hih uh a lelel in ah kei pen hong thau khat li bek om hi. Tua ciangin ah NLD sungah zong ka yinnu le ka yanu zong Christian hi in ah, no bang thau khat lo ka cih leh, ang kia lo na he, ken ko party u song mu zuih lo kha mawkmawk in a kipau ngam lo hi ing ci. Tuan te naute in theih ding khat ah, Mi party bel leng amau ci kizui mawk. I biak Pasian nangawn suak taktak a bia ding ci nangawn an ngam lo zah dong a i om mawk ahih manin ah hih mun ah kisum. Tua manin ah tu tung a constitution draft committee a kihelna pen bangmah tangtung kei cia zong ka gen thuk deuh ki record lai a kibawl ni khat ni tung Zomite tangthu ah a kimang thei lo ding, Kawlgam tangthu ah a om veve ding hi, ka lungkim veve hi ci tua ka kihelna hangin tua hong gen nuam ing. Lungdam ei guai. Lungdam ei Pu Kam Lian. Nuam hang ei, Zomi Innkuan USA pan hi ta leh, ya ka talk show pite zong hi ci bang lunglut peuhmah in. En tuni banga na mapannate ZCD in ah Zogam le Zomi tang ding a na mapantanate nong pulak manin ah nuam ing in. En tua na gen dan a bat leh hih Parliament ah Constitution Amendment na puak uh tawh kisai in ah a diakin Zomi ta ding ahi zongin, Tapidaw ta ding ahi zongin ah, committee, 45 committee mahmah in deih bangin ah hong thukimpih zo lo khatna ah. Tua khit ciang social media khawngah ka na muh ahi, NLD lam panin ah amau i lunglut phat diak maw taw. In constitution sung panin ah 75% tawh khel thei ding a cihte seh nih suak seh thum tawh laih ding cih bang ahi zong. Tua khit ciang galkapte pen a kihelna tu lian laitakin, tu laitak pen Dutiya Hlutdaw ci leng second parliament in a thumna ah 25 panin ah 15%. Tua khit ciang a lina ah 15 panin ah 10, a ngana ah 10 panin ah 5. NLD te genna bel 5 nuaisiah bel khiam nawn lo lel in 5% ciang kihelsak thei cih khawng media khawng ah a kua peuh in kisim kha in tua zong thu khat. Tua khit ciang a banah ka lunghimawh phadiak vuah, a diakin Tibet galkai Zomite in ah federal thu kigengen ahih ciangin ah federal thu tawh kisai in ah ZCD ahi ta leh hih 45 committee in a thusunna ah kiciantakin a kikhum hiam cih khatna ah maw taw question ah den a na gen ahi federal kician. Tua a nihna ah den mahmah na gen khat, gentehna in state khat ah MP pen party khat in a tam pen ngah napi in central ahih kei leh federal ahih kei leh Pyidaungsu ah government a form pen i deih bangin ah state government kiform ding cih tawh kisai a beisa a tangthute tawh nong hilhcianna. Tua tawh kisai e leh tutung a neng a tawng in ah puahphatna, gentehna in ah 2015 in Rakhine state bangah amau party in zo mah leh amau government form thei lo cihte tutung a drafting ahih kei leh amendment sungah a kihel kha hiam? Tua thu nihna hi hen la, thu thumna ah kong dotnop kei mimal in zong ka lunghimawh in federal i ci ta zongin Zogam le Zomite in a kilunghimawh phadiak bel Zogam ah Zomite in thu nei ding mah ci hi in federal mawkmawk zong hi loin confederation cihna hi pah lian lo hangin ah i leitang pen Zomite bekin nei thei ding, gentehna in Mizo gam hi ta leh Manipur hi ta leh ahih kei leh gamdang ah Malaysia ahi zongin ah a gam nei leitang minamte, tualsuak minamte bekin leitang ahi zong company ahi zong nei thei ding cih dan khawng a kikhung kha hiam cih tua thu thum tomkim ciangah nong gen thei tam maw? Khatna federal tawh kisai pen Aung San Suu Kyi ang pai a ei lai piang maw, chapter 1 article 8 na maw, tua kizang a pen Pyidaungsu ngan daw phizami ci vet maw. In pen tua ko hi na bel Democratic Federal Union ci maw. Tua pen ya 21st century pan ang paipai na pakak zong le thu tua ciang Union a kota zong kitukim Pyidaungsu in let khan khin man hi len cip zo leng hi het ding bek tom leng hi zo 2020 a lo na hi zui na constitution hi thulu zui in kigelh thei ding hi ci pen NLD nong gen lang lamen in um hi. Tua lo dang kikan tan thei lo ding. Tua mau gen gen 5% ci te khong pen ai thei ngei lo ding. A bulpi a sak sia kan ma dong ta teng nga ya khai nung pa wan don lo do ku sa le khin ai te to kilai lo lo de te pen pai sa lo ci pen ei mu na maw. Tua ciangin ah i 261 Wunji A kisai NLD a deih lo hang tun bel a sawt lo in ah i hong pang khian. Tua ciang Hello. Hello, kiza hia? Tun kiza kik ei. Tua pen khawl lo ding ahih ciangin ah NLD lam pan a thunei ni om in tua teng gen dan ah hih pen Hlutdaw tung le khel kul kha thei inte bem ci le hih kei mawk leng federal gengen na piu cin i lo ding ci tua tong ki dingin ko pen ka inn mei suk ki kha ding hi ci lamau zong duh mah. Khat om. Tua ciangin ah gen kei hamawk ing in ah Taine pyine 14 pen NLD te Taine pyine 14 ding mah ci. A hiang pawlkhat in pen Taintate le tua NLD pan a taikhia ten pyine i ci le ci vet ding. Taidita ci ci tuam zong Taintate lungsim khat ci kau piang hi ci tua. I kithukim zo lo a hiang NLD tam zo mawk ahih ciang amau ci Taine pyine 14 mah. A tawh a i mei nong zo ci ding. Tua ciangin ah pyine behlap ding pen Tainta sungah Kokangte, Palangte, Pa-Ote, ei, Kiu le Rakhine in ah pyine giat bek hi ding ci tua kithukim zo lo. Tua ciangin ah leisung sumpiang lam leuleu pen federal gam ahih nak le pen ei a om ken ai ni tua leitang paisai kisai leitang nih kisai leisung sumpiang kisai pen federal zone automatic in hong piang ding ci pen a Taintate i tua i mawtumi party te i lamet a lian ci pen hi. Tua ciangin ah ei gam tek ah a ni Taintate ei neihsa leitang kipat nei ding. Tun pen leitang vai ah central in len mawk in company khat pia ci te pawl maw. Tua ciang Kawlpau in mi lun mi zai uk li a ci zong nungin ki ven. Tua zong Tainta deih lo ka liam ci le en kum sima i lo khawhna hi ni ciang a i khawh lo sung i lo pen mi lut suak mi ne mawk a ciat lo pen ngei nam lo hi cia ki complain. Na yang tua bek tun rot tua zong sia ci khat ci tuan ven. Kua pha ding ci tuni zong lang dong kei ven. Nem nom ve ang mawi gam pai zia. Tua hi na mailam bel mi party te lametna pen pyine state thak new state ah upadi ong kihih leh tua ni ciangin ah tua pha ding midang pau ci kha in i ten ko zong sei khat hong teu ci ding hi ci zong ei sun mang hi. Tun bel a piang kei zong maw tu zong kum 20 khit khong ciang ci mai ni ei teng yam nawn lo ciang tua khat bel i Tainta party hi i te leng Zomite, Palawng, Pa-Ute, Kokangte, Wa party te lamet tua khat bel tuan veve ung hi na hiang i kizo lo ci ni hiang tangthu a laibu sung om ding hi ci tua ni nai sai tua teng ahi thei ung ci tua kei kong gen ciat kei kop tua teng nei lungdam e. Lungdam ung ei le Pu Kam Lian. I line zong hat khol lo hi le kilawm in hun nong piak nakpi takin lungdam ung. Ya live tawh ana khah ka hih manun ah tampi takin zong za nuam ding bek tham lo in ah thu zong tampi tak ong kum kik kha thei ding ahih ciang mailam hun ah hih ci bang hun vai khat bek i neih ciangin ah ong sam zel nungin Zomi le Zogam a dingin thu manpha teng hawm zel in ci ong ngen nuam ing ei. Lungdam e, lungdam e. Lungdam ing ei. Tuni ZCD MP Pu Kam Lian ong kihel thei suak in ama tungah lungdam hang in. In tua ZIUS Talk Show tungah hih topic hih thulu kong sunna uh a hang bel dena 45 committee a ci in Hluttaw a kici Parliament ah Constitution puahphat ding article pi tua article pi nih a puak lut a sun uh hi in ah, tua article pi nih sung panin ah khat pen bel tua tu lian laitak a 2008 constitution zui in ah MP 75% bekin a khensat thei ding hi in, a dang khat bel majority khat peuh a ngah le khensat thei ding suak in. Kawlgam dan bel i theihsa mah bangin ah tua ci bangin constitution puahphat ding a thu in a process a paite hang tua parliament sungah pen bel 75% tawh a kipuahpha thei ding hi lo hi cih pen theihpipi mah in ah a na sem uh suak in. Ahi zongin kisem veve bek tham loin den a Pu Kam Lian cih takin ama i Kawlte pau le chikhan mu ci ni in ah basic principle teng bek hi loin a article ngiat a khat khit khat one by one ci ni maw. Tua dan a puahphat ding a a na puak lut uh ahih manin a diakin kei a kipan ZIUS talk show te hi ta le kuamah bek i lunghihmawh pen den a i gen federal ai ta teu ta zongin ah i gam pen mi Mangva Mangkang ahi ta le Kawlte ahi ta le minam dang khat pen hong luah thei ding gen le na in ah i leitaw lama omte Kalate bang hong khangto ding in ah i gam khempeuh Paletwa dong ahi zongin hong luahsak ding, Meiteite bang hong khang ding in ah cih khawng. Tuate pen Manipur le Mizo gam sunga Inner Line Permit cih bang dan a protection ci a kidan a a om kei a le Zogam pen federal ahi hangin ah tua suakte i thuneihna hong om lo ding. Malaysia gam bang Malaysia tampi takin tawn ni in ah Malaysia kham gam sungah a detail in kei lian ka thei lo hang. A detail in ah amau ahihna uah Malaysia Malay mi peuhmah company khat a kial thei, a kial kei a le company limtakin kiran thei lo cih bang a a tualsuak minamte i thuneihna dalna ai kei le hun a a om kei le a Zogam zong tua bang om kha ding cih ka patau padiakin tua khat hangin ah tua thu teng hi in ahi zongin Pu Kam Lian cih takin ah ei deihna lian kisung thei lo banah a kisung theite nangawn zong tua parliament in a pass nading pen haksa mahmah ding hi cih tu lian laitak a political scientist teng in a muhna uh hi. In hih tawh kisai ah hong kuppih thei ding in ah ZIUS sung pan ah ED mata political scientist khat zong na nei ung in ah Pu Suanpi zong na cial ing in hih constitution drafting tawh kisai aman ama muhna tomkim cing hong gen ding in ah a kicial sawn hi ni. Pu Suanpi nang hun nong la ding hi a. Ai ve, lungdam ei. In Kawlgam tangthu bel cihtakin ah a man thei pipi a a kisem lo man ah a hamsa hi cih khat a masa in ah tangthu in ah i theihsa mate den MP Pu Kam Lian in zong hong gen mah bangin ah tampi tak a khatna a kigawm khawm ngei lo minam kigawm khawm hi napi in Proper Burma a cih pen a bel, tua ka hiang bel a a om minamte dan a hong kihih takteh unitary ci in a kisuak kik in i minam Kawlgam a state structure mahmah maw. In tua ahih takteh tua pen ei minam neute a dingin a federal i deih i lunggulhna pen zong tua hang a hong khang. Bang hang hiam cih leh i lungkimna sa a tua dan a a ki-om a, tua hang a suahtakna a kingah khawm vive ahih manin ah cih tawh tua a masa in ah a hong gen nuam ing in, bang hang bangzah taka Kawlgam in, i Zogam in ci ni e, i Zogam in suahtakna kingah hiam cih leh, den in ah i gen khak Inner Line Permit i cih khak sungah bang om hiam cih leh, 1930 le 40 ma ciangciang ci ni e, tu in a khang la, khang upa zaw deuh ten mi lai, lap kha lai in cin, bangzah ciang a om hiam cih leh, i Zogam ah pen Kawlte hong lut to thei lo ai ve. In Kawlte hong lut to thei lo in, i Zogam ah Kawlte a lut uh leh pen tu hun in ci lehang, phalna lai a kisam ta ngial lai ve, do mama a sia zungte khawng lai in ah ni. In Our Burma Box a kici tua suahtakna a kibawh, a kihanciam lai in ah, tua lai in ah i Zogam pen Kawl hun hi nai lo in, tua i Kawlgam, i Zogam sungah pen Kawlgam mi, Kawl mite Zogam a pai uh tu leh Zogam a thuneite tungtawn panin ah phalna la masa lo in ah Zogam a hong pha thei lo hi cih tua tangthu khat ah i theih ding cih tua khat ken hong point out nuam ing in ah, denai cih mah bangin ah i Zo, i Kawlgam tawh kisai upadi, thukhunpi puah nading pen i NLD i cih NLD mahmah in zong khatna amau puah ut lo ci lehang amau i election promise pen constitution puah ding, thukhunpi puah ding cih ahi hangin ah amau pen tuhun teh amau i dinmun i muh takteh hih thukhun puah ding vai tawh kisai pen bang kampau ngam nawn het lo in Kawlte tawh ki-ui, Kawlte tawh ci kei ning, galkapte tawh ki-ui tui kei in ah, thukhunpi puah ding vai tawh kisai in ah nawh gen ngam lo mawk uh hi. Tua pen minam neute adingin a hoih het lo. Bang hang hiam cih leh amau minam neute adinga ei Kawlte tawh kipawlkhawm ngei lo hi manin ah en federal a kilunggulh. Tua hi manin ah i puah khak, bangci dih a i dena Pu Kam Lian gen hi, a puah theih nading tawh kisai in ah 436 A and B ci ni e. Tua tawh kisai bang zong amau i hanciamna pen a man mah, man mah ahi hangin ah, tua pen thu a khatna ah hong a galkapten a galkap a basic principle ngiat a, thukhunpi a basic principle a ci khan mukte lakah 6 F na ah galkapte pen gam mi sungah, gam naingan, Kawlgam naingan zi, Kawlgam politics sungah a kihel ngiat ding hi cih hi mawk ahih ciang tua tegel a kizop kei leh a lem thei lo ding danin kei bangin mu ing cih tua khat. Tua ciangin a denin i gensa mah bangin ah i state structure mahmah zong a khatna federal i gen takteh, a tomin lam nih in gen lehang type of government and kind of state structure ci dih a, kumpi nam le gam lamkhiat zia ci-in ah tua a khatna i gam lamkhiat zia ding pen a thupi pen hi cih tua a gen nuam ing. I gam lamkhiat zia pen tun Kawlgam limlim pen 1947, 1974 kum thukhunpite et takteh, i gam lamzia pen Kawlte, 47 kum bang en leng Proper Burma a kici pen tua bela ei minam neute a tua ka hiang bela a om tawh kibang. In 74 kum leuleu ciang a state structure en leuleu le hang pen tai khon a, division sagih le state sagih ci-in ah, a tuate pen division i cih pen a tomin gen le hang, administrative unit bek hi-in ah, tua amau i, ahi hangin ah Kawlte i thukhunpi sungah bang tawh kituaksak hiam cih leh state tawh a level kikimsak mawk in, tua tengah bang hong piahtana pah hiam cih leh innpi tungnung i cih upper house, Kawlpau in cih leh a thethlot daw ah pen i palai puakzah pen, tu 74 kum in a palai puakzah pen mi 12 ta, pyine khat le tai khat in 12 ta a puak hang. Kawl, ei Zo, Chin, ei Chin pyine cih ni ei Zogam panin a mi 12 kipuak in ah Kawlte tai sagih pha i ciangah amau i pen ei zah sagih pha uh. Ei Zomi khat ahih leh Kawlte sagih pha cihna hi. In tua tengah hong kilamdang lian ahih teh tua state structure pen federal i ngah nadingin a dena, thukhun puah ding tawh kisai in ah i gam lamkhiat zia a thupi dan, pyine sagih maw, pyine giat maw ahih kei leh hih taite om nawn lo dingin tuate pen, geographically, lei maitang zui-a state dana hih ding maw, minam tuamtuam ten khopna pyine ci ding maw cih khat ahih kei leh tua a pen innpi tungnung upper house a pen palai kitan kim ngei lo ding hi cih tua. Innpi de, lower house leuleu bel a mipi zui ahih teh a mipi a tamtam in ah palai a hau ding hi cih tua khat. Tua ahih kei leh, i federal gengente pen, a lemkhia ngei lo, lemkhia zo lo dingin kei bangin mu ing cih tua khat. Le tua ciangin ah biakna tawh kisai leuleu ah, 1947 kum upadi kibawl, Kawlgam thukhun a kibawl ni tak ciang, U Aung San, Kawlgam makai U Aung San in a thugenna bang gen hiam cih leh, tua laitakin ah biakna a thu um mahmah Dido U Ba Chu a kici in amah U Aung San te sangin uzaw, a zahtak zong zahtak zaw, tulai pau hi leh biakna siapi ci mai ni, biakna zahtak mahmah, biakna thu a zui mahmah Leader U Ba Chu hi in ah, amah pen Buddhist biakna um mahmah hi in ah, tua lai pek in ah biakna tawh kisai pen Kawlten amau i biakna pen i gam sungah a hong thunut den uh. Tua laitakin bang ci hiam cih leh U Ba Chu in pen a Kawlgam sungah Buddha bata pen a tam pen i te Buddha bata pen protect ding hi hang ci thukhun pia a koih lut sawm takteh U Aung San in, Pa Ei Pau in ci le hang, Pa Neu aw, hih bangin ah biakna tawh kisai in ah nong hih sawm uh leh ken bel hih lo ding hi. No na hih leh, na hih ut uh leh no hanciamna tawh hih un. Kei ahi hangin ah na hih ut kei, tua na sep teitei uh leh hih pen gam sung kilemna sia ding teh kei hong kihel lo ding hi. A cih taka khauh taka gen ciang tua laitaka a mit kik ci ni, ahi zongin ah U Nu in hong pan kik leuleu mate. In tua bangin ah tuhun dong pen biakna bulphuh gam khat a suahtoh detna tua hang hi in ah tu dong ciang mah zong biakna namkim teng khempeuh sangin ah Buddha bata pen kithupisak zaw cih tua. Tua dena ka gen takteh NLD a thuda, thukhunpi puah nading tawh kisai in ah NLD tawh kisai in NLD te kei lungsim kei muhna lian bangah bel NLD te a election promise uh ci ni, a thu kitelna ah a kamciam uh tua slogan a tui cawtana nei a a thu lut uh pen tu dong ciang pen thukhunpi puah ding tawh kisai in ah thuneite tawh kisai ahi zongin ah mipi lam pan ahi zongin ah a gamtat uh ahi zongin a kampau uh tawmsai in bang hang hiam cih leh, a tamzaw ah bang hong om hiam cih leh amau pen galkapte tawh hong kithuah kei mawk uh in amau a dingin zong hoih lo hi. Ci nuam ing. Bang hang hiam cih leh a beisa a galkap kumpi ki-ukna do lai-a a pankhoppih uh, Kawlpau in mahamei a cih uh maw, alliance te pawlkhat Taiyanta party teng in pen amau muang nawn lo, amau muang nawn lo in ah tua hangin ah a mahamei tampi sum lo. Lam khat panin lah Kawlte galkapte tawh a kinai, galkapte a belh bawm pian uh hang galkapte in zong amau muang tuan lo in lam khat pan cih leh amau hong tangdin tuam, hong tangdin mahmah uh maw. Hong tangdin tuam mahmah uh in Democratic Forces, democracy en a suhte a lak panin en le hang tua ahih manin ah i base, bang ci dih a constitution puah nading tawh kisai in ah NLD te in ah a hanciamna uh pen hih sangin khauh pau zaw ahi zongin ahih kei leh sem ngam zaw ahi zongin bang hang hiam, bang hang sem ngam lo ci ka hiam cih leh, hih state council a ahih ding bang uh pen amau a ding NLD te a ding ahih man a Daw Aung San Suu Kyi pen a om lopi thukhun puah tawm un, behlap tawm uh in a sep ngam uh hi in tua bangin ah hong sem ngam le uh hih thukhun puah ding tawh kisai zong amau sep theih ding hih zah sanga tamzaw tham lai ding hi ci-in ah kei bangin ka upna mah tawh tua teng tawh hong behlap nuam ing ei. Lungdam ei moderator pu. Ai ve, nuam ang ei, Pu Suanpi. Hih Kawlgam lam thu ci ni in ah, Kawlgam politics ahih kei leh Zomite i zing le thai mah i tuah khak to lai ding political issue ci ni mah. I maban tawh kisai holim toto ding a kisam peuhmah suak in. I thei hi leh, a diakin Kawlgam sung thu ahih manin Kawlgam Kawlpi Tedim Tonzang Cikha Tamu. Tua khawng ah zong i minamte dinmun beh hi ci bangin holimna hi ta leh, khat le khat forum maw, ahih kei zongin debate ahih phial zong nei thei leng lunggulh huai sa kei ni. Nia i kikumna tawh kisai in ah a sawt lo a, a tah ci ding maw, ahih kei leh effect ci ding maw, ahih kei leh maban zop ding a kisam phadiak pen Kawlgam sunga Zomite a dingin constitution puah ding bek hi loin federal a kici ci tuma kum 30 val a kipan a ki-awng tua slogan, tua campaign promise te koici bangin tangtungsak ding, tua khit ciang khangthak khempeuh i lamet ahi Zogam a kici, ahih kei leh state maw, ahih kei leh banga hih self determination a kingah Zomite i Zogam pen tua federal hong hi ding maw, ahih kei leh federal mawkmawk dan in ah mi khempeuh in ah minam namkim in Zogam a nei thei Parliament ah thuneihna hong nei thei ding maw? Ahi kei leh Zomite bek mah, tualsuak mite bek in ah hih parliament hi ta leh ahi kei zongin leitang ahi zongin neih le lam khempeuh hong nei thei ding maw cih pen bel kei mimal bangin 2020 election a dingin ah big issue khat bel hong suak kha thei dingin lamen ing. Hih tawh kisai in den in ah Pu Kam Lian i dinmun ci ni in maw, ZCD lamte kalsuanna le ci mai ni in a maban a bing ahi zong a hoih ahi zong a dinmun a citakna ahi zongin a kisam lai challenging hih lamte pa le challenging teng hong gen khin in, mailam hun ah talk show te ah hun lem i ngah a le amah i a lang ahi pah lian lo hangin tua muhna tawh a dang khat alternate program ci ding maw, alternate agenda khawng a gen thei ding, hih ci bangin ah online hong kah thei ding ngah a le tua sam ni. Hih thulu tawh kisai in online panin zong hong en tampi tak om in ah mailam hun ah zop lai dingin ah tua ciang tawh kham bawl phot ni in. Gam thu mah kik ning in, i theihsa mah bangin ah zing le thai ah Kawlpi ah ci ni in maw, Kawlpi sana pangte in ah lungphona neih sawm uh cih za hangin, sana pangte in bang lungphona nei hiam cih ahi zong, sana pangte in lungphona bang na nei uh hiam cih tua lakah a makai phadiakin ma a pang ahi ZSYO panin ah makaipi Pu Kim Tuang zong online panin ah hong kah dingin ah na cial ing in, amah zong tun online kah thei ahi ciang zing le thai thu hi tangin ahi ciangin Pu Kim Tuang na za hia ka pa uh? Ya, tua ZIUSA Talk Show pan hong muak ung ei. I tengah ZIUSA Talk Show cin tu lian laitakin ah hong en online panin zong en om in ah hamphatna khat ah i minam vai le i gam vai pen kilunglut mahmah ahi manin hih video te a nungah zong a tula simin hong en kik zel ahi ciang tuni a na maban tawh kisai tangpi tangta in theihhuai zong la na tangko na sau om ahi zongin tuni talk show tungtawnin ah nong gen ding ci hong cial nuam ing in. Ni theihsa mah bangin ZIUSA Talk Show bel independent talk show bang dana a hanciam hi ung in. Hih tawh kisai in ah mailam hun ah zong party ahi zongin, political agenda ahi zongin, political ideology ahi zongin, alternate agenda tuamtuam omte zong sap sawm ung in ahi zongin ka zakna uah zing le thai ah Kawlpi ah sana pangten lung a nei ding ci-in tua tawh kisai a thu tomkim cingin nong gen thei ding hia Pu Kim Tuang? Kong gen ning e le, kinga loi. Hong gen dih o. Mangpi, mang na mu mang nu sian na vai pen. Ko zong ka ciang wa accident maimai sai na. Ka hiam cin ka tung del wa le. Amau zong cycle na kibung. Ko ti na tua. Tua le. Dana 11 le langa zato tu na nga. Tua laitak pen, tua tak zong kali pen. Tua vuat lo peuhmah ina. Dan zong puan tung silh tawh i luk tawh. Kinga bek lo in puan za kawm nih bang a kisilh ina, amah bel puan za zong om lo, zato tung ana gam bum lupi ina. Buai lo peuhmah ti a gei a om tengin hong gen. Ita. Ko phawk lo a mang ling tantan liang ki. Dan hi lo a sisan luang, sisan nai san tawh kilim. Zato a teng la na kin lo. A thu bel innkuanpi om lo cih tawh na kin lo pau la pi na. pai un cia a ki welcome hi. I mawtaw pen 10 ka gel uh hi na, tawm luang ci uh e ciang a khan zel khiam zel ni tun kigawm a mawtaw 11 a in ci. Kalay University ah a tam pen hi na siamsin pen. Kalay University mai pan mawtaw guk. Tua panin ah Zomite tamna hi mun khat. Tahan EBC Lamka mawtaw khat. Tua pan Tawngpi la lam a te zong cin tua mawtaw khat. Tua lai na a kigawm, Technological University pan bel mawtaw khat. Bang hang hiam cih leh sang gei a om border pan a om tawm in ah, khuasung pan a sang kah tam zaw cia tua, khuasung pan a sang kah pai ding tawh, i leh mawtaw tam kisam lo. In Computer University zong mawtaw khat. Inn pan a sang kah tam ai cia, inn pan a pai a kuat teng mah. Lampi a khawl zaw in ah, Seikan ta lei ah pan ding, nai 10 a ding kei ding in a uah, Lanmadaw dungah pai ding in ah, zato mai ah, awpiau poi bawl ding. Tua khit ciang, ciah ciangin ah, lam mah, lam lianpi mah pan a ciah kik ding in ah, Seikan ta mah kitun kik ding. Tua hi. In tua pen, palik ten zong, police lam panin zong, zan ni phalna hong pia in ah, tu laitak makai, Tawan Khan te, police te kiangah permit la a va pai laitak hi. Hong tun uh ciang lai hong bawl nung in ah, tamzaw i theih leh i zat a i Facebook pan tangko leuleu nung hi. Nuam ngei, thu la buicing takin hong gen cin, na hanciamna uh a lawhcing dingin hong lamen hang in. En tua khit ciang na, hih ci bang gam le minam a dingah na hanciamna nangmah mah zong a sun a zan mah na hanciam manin na thupi hong sa ung. Tua khit mipi ah i theihpih ding a kisam ah hih lungphona hangin ah Kawlgam bup ah mah tawh cidamna lam, cianmai lam, healthcare lam tawh kisai in ah budget pen kikhai lo ahi cih mipi in hong thei dingin tua pan kumpi ten zong khuang phawk dingin ahi thei a leh budget hong khat nading cih ahi zongin. Tua khit ciang, tua min ah i kithuzakna hi ta leh social media na tangkona tungtawn un ah ka na zakna ah hih Kalay Kawlpi zato ah mah tawh nasemte, mimal a mawhsakna i pah lian lo hangin ah, amau i nasepna tawh kisai professional dan mah tawh, kician takin ah, ethic kician hong zuih nading uh leh mailam hun ah a diakin Zomite tampi tak bang zong zato lum thei ahih manin, a mimal in ah discrimination simmawhna le nen niamna ahi zongin deidanna om loh nading cihte zong a kihel danin na thei ing in. Hih ci bang ngimna nong neihna uh tungtawn in ah a lawhcing dingin ah hong ta Pasian in hong ompih hen la. Hong gualzo un cih tua teng. Tu le tu in bel a kimu thei bel. Mangpi hong nusiat khit, a diak a siamsin lam pan voice khauh mahmah in ah. Tua hu bekbek tawh tu le tak bel. Kalay zatopi a siavuan siamahte, innate nak kin mahmah, nak khoi mahmah e. In, tua khate bang hi tak sim hun bit a, amau duty tung mah kiat tuat lo a, lawng le ngiatngiat uh e. Tua banah cina maimai a liam nengneng ciangciang zong nak kin mahmah uh e. I khe i liam nam, i liam ma nangawn hong liahsak lo tak uh e. Tua mahmah e. Ai ve, ai ve. Nuam. Hun sau in mate, hoih suak le hoih mawk in te. Kawlgam dan a them ve sung tua ti ziau ei tua maw, hoih suak le hoih mahmah in te. Hi mah ai ve. Lungdam a ngei i liam ma nangawn hong liahsak zezen uh sangin ah professional ethic kici in ah amau i professional hihna tawh kituakin siavuan siamahte in amau i sep ding peuhmah mah tawh, hong sep ding uh ci, tangpi tangtan kilamen ngel in cin. Ai le Pu Kim Tuang lungdam hang ei, hun nong piak manin mah tawh. Mailam hun ah thu khat peuh om leh hih ci bang holimna hong sam zel nung ei. Hong sam zel lungdam mahmah ei. Tua pen Pu Kim Tuang kici Zomi Student and Youth Organization panin ah amah in charge makaipipa hi in ah, minam vai ah a kipiakhia mahmah le bang ci le activist lianpi khat hi in. Tua khit ciang siamsinte a makaih phadiak le siamsinte a dingin a muansuanpi khat uh hi in. Tua khit ciang minam a dingin zong thu le la lamsang zum pai laidal laikung ahi zongin nasep silbawlnate ah mah tawh zum laibawlnate ah zong khangthak Zomite sung panin ah a muanhuai pen pawl hi cih tua talk show hong ente tung panin ah hong gen beh nuam ing in. I hun zong beibei ahih ciang i topics a om lai a lian mahmah khat nei hang in. Tuni a zin bang ci ding a lengla lianpi ding ka na cial Pu Golan Suan Za Mung Naulak India panin ah tulian laitak a omna pen Delhi hi ngel in cin, a video tawh zong hong kah thei suak in nakpi takin lungdam in ah, tuni aman hong gen ding ka lunggulhna pen i gamveng zong la hi in, ei a dingin Zomi tampi a tenna Zogam khat mah i cih Manipur ahi zongin, Mizo gam ahi zongin tua sungah Zomi tampi takin a hong sukhak dinga i theih ahi India te Indian Citizenship Amendment Act, CAA tawh kisai hih ZIUS talk show a hong en a kuamah peuh in ah theihhuai kilawmsa ka hih manin tua topics a thu a la tomkim ciangin hong gen ding amah cial nuam ing in, tua khit ciang hih tawh kisai a diakin Zomite bangci ciangin ah hong sukha hiam ci mah ta, aman tua hong gen hen la, den ciangin ah kidot kikkik sangin ah hong gen beh ding ka nget nop a, tunung in ah ZIUSA khawmpi political forum ah hia, Sia Gulam amah hong kihel thei suak in, zin mah hong kihel in, tua sungah a thugen ah India i East, nidang in ah Look East policy pen tun Act East ci in ah, tua lian a PM pa in ah Look East lam kalsuan ta in, tua ahih manin Manipur khawng hi ta leh, hih Nagaland khawng a kipan North East lam hong lunglut lam leh a kisapna bangin development zong hong deihsak, Kawlgam dong lunglut, tua kawmkal ah nungkal nungkha sungin ah Sen Chinese President pen Kawlgam ah hong zin in, amah zong Kawlgam sung mah zong a lunglut hong suak in, hih ci bangin gampi nih in Kawlgam hong lunglut laitakin a kikal a om Kawlgam bek hi loin tuate kikal a om Zogam hi mawk in, i Zogam a dingin Washington DC ah a na gen ahi, development hong kibawl hen la hi leh, Moreh ah highway hong tai hen la, Zomite pen lamgei a dawhkan ngak, sai ngak ciang khawngin i om tam, ahih kei leh tua development ei, ahih kei a khantohna teng a nekha minam tualsuang mi i suak tam cih pen i political issue hi hong cih bang. Kei bangin tuntung a Kawlgam ah President, Chinese President Sen kumpipa hong pai tak ciang ka lunghihmawh phadiak pen Silk Route ci-in, hih Asia lan mah ji ci-in Kawlpau in tua hong bawl sawm, i gam mah i khung dingin tu lian laitakin Kawl Tedim bang ciah lehang khantohna ginnam peuhmah bilbel in, nidang a Kawlpi le Tedim pen mawtaw nih le thum a pai pen tun 300 400 pai mawk in, truck lian pipi pai in ah, a hiang Tedim pen hong nawk kiau in ah, sum le pai hing khat zong sen khat zong hong nu in, a gamsiat teng le a hoih lo teng pen kitang kha in, tua ci bangmah in Silk Route kizon tua Asia lan mah ji hong kibawl hi leh, Zomite in Zogam a dingin ah henna om ding hi maw, ahih kei leh bangci bangin politics lam panin ah kidalhuai hiam cih den a, India te i Look East policy tawh hong genteh in, hia Pu Golan Suan Za Mung in ah hun amah in kilawm a sak tan hong lak dingin ah a cial hi ning in, hih pen thu lianpi suak ahih manin ah, ZI talk show ngente zong a kuamah peuh in ah lungduai takin ngaihsak ni ci-in cial nuam ing ei. Pu Golan a se, a lemtang hia na video, na mic te hong test dih o leh. Lemtang e, nong za thei uh maw? Ei, kiza ei. Ei, kiza ei. Ei, nang hun nong la o leh. Ole, zingpha i Delhi a pan. I hun, tua Sia Khup in nong dotte, tuate question dotna lian mahmah maw, a nih a. Lian mahmah hi lele a ki-connect na, ci dih a kizopna le om veve hi a, a tuam liau, a tuam tuak ahi kawmkawm in a kizopna le om a, huaite kon gen dia sau gen lo ding ka hi. I tomcik a, bang a CAA, India te buaipih mahmah CAA i cih Citizenship Amendment Act ana hi ta, sawtpi ana sual uh Citizenship Amendment Bill ahih lai pan ana sual uh, Bill a pat Act hi ta in, tua India zat hi ding hi ta cih tawh Zomite bang cia effect di, Zomite India Zomite tennate le i demography cia i population vai le i land rights vai, i leitang, gam leitang tunga thuneihna vai khong bang cia effect dia cih le, tua pen question khat hi in, a nihna pen Act East policy vai bang update cih lampang le tua Xi Jinping in ah Kawlgam a zinna pan i politics a thil hong kihei di bangci dan hi ding hiam le ei Zomite a dia bangci panlak di, hiai hun hi advantage, historical moment khat ahihna tua moderator pu'n a gen sa mah bangin gam lian mahmah nih Kawlgam a lunglut laitak, Kawlgam kia le hi lo a tua Zogam a lunglut laitak uh en bangcin political mileage in a kai lut thei dia, in a kai khe thei dia cih lampang hin ka thei a. I a masa in Citizenship Amendment Act kici social media khong le mainstream media khong a le na na mu lo dih uh a, India in a buaipih mahmah hi a, India in a buaipih mahmah, US tan a le protest bang om, Washington DC le mun tuamtuam bang Indian diaspora te na tan in ah i protest khong nei in a lungkim lohna, a deih lohna khong uh a na pulak uh ahihna hi. Hiai Citizenship Amendment Act hi bang ahi ai cih leh ci nih om a, khat ah hi, hiai Act, hiai Citizenship Amendment Act in ah kua Indian citizenship claim theite kuate hi uh a cih kha amendment bawlna, constitutional amendment bawlna hi a. Hiai hi tu le la a vaihawm Hindu party ci mai leng, Hindu right wing party, Bharatiya Janata Party, BJP kicite in hi sawtpi a pan a manifesto a na gelh uh ahi a, a plan uh ahi a. Amau idea of India kici dia, dena holimnate ka ngaih leh proper Burma, Burman cih dan deuh khat, India le Hindu Rashtra kici dream khat a nei uh om in. I huai Hindu Rashtra bang ai cih leh Hindu, India Hindu nation ahi ci ut dan uh ve pawlkhat in. I tua ci utte mah tu le la vaihawm, tu le la India vaihawm ruling party hi uh a, North East ah, North East India, Manipur a bang le ruling party hi uh a. A hat laitak uh hi a. Huaiziakin hiai hi a hat laitak uh a thil tampi amau electorate ci dia, amau voter, amau vote bank te suk lungkimna dia i pan a lakna uh khat ahi a. Hiai kia hi kia, Citizenship Amendment Act kia hi kia. Citizenship Amendment Act mah in le thil tampi bang a amau manifesto a te na ana sem suah ta uh a. Kashmir, Jammu and Kashmir, sawtpi a pan Pakistan tawh India buaina bang le a deih dandan uh a khek thei, khek ngam ahi uh a. Hiai Act in bang gen ai cih leh, Citizenship Amendment Act in bang gen ai cih leh, Afghanistan, Pakistan, Bangladesh te a pan i, hiai India neighboring countries, a biktak a Muslim majority countries te a pan religious persecution na tuak hiam ai kei leh religious minority te i Indian citizenship a apply theih nading uh a lampi honsak ahi a. Hiai hi religious minority tengteng huam ahi a, hiai gam a te. So Muslim te tel lo, a tel lo, a tel kei uh a cih man tu hi a. Bangladesh, Pakistan, a biktak a Bangladesh le Pakistan a pan bang Hindus te hi na, Sikh te hi na, Christian, Parsis, Buddhist cihte amau gam ciat a persecuted ai kei leh minority a haksatna a tuah ziak un India in citizenship apply theih nading un i bang a citizenship, Indian citizenship a hih theih nading a lampi honsakna ahi a. Hiai hi bang ziak a hi ci lawmlawm a India in a buaipih a, India in dal ahi ai cih leh, a dalna, a protest pen, a lungkim lohna, hiai Act tua lungkim lohna pen ci nih ahi a. A khatna, Indian Constitution, dena i holimna le kigensa mah bang, Indian Constitution pen secular constitution ahi. Secular constitution ah religion tengteng bang a khat a equal a treat ding cih pen i hiai Act in citizenship apply theih nading a Muslim te pen a omit, Muslim te pen a telsak loh sese pen mi tampi in a i religious, i constitutional values i ci dia principle tawh kituak lo hi ci a pang ahi uh a. A lauthawng pen uh ahih leh tutung Muslim te hong target uh ahih leh constitution bang hong khek ding hi ta, hong khek zo hi ta. Huci hi leh zing ciang a a ut ut uh leh khek thei hi cih na lauhna lianpi khat om a. Tuna amau a ki justify na bel Muslim te hiai gamte a majority ahi uh a, i hici dan deuh provision a poimawh kei uh ci ahi a. Hi lele a act in tampi, bang ci dia, loopholes a nei a. Sri Lanka pan Hindu te bang huam kha lo thepthup zel ci dan deuh ahi a. Huaiziakin a bang a bang hi leh hiai pen hi India Constitution suk ling zo, suk kheng zo ahihna hi mi tampi na i Constitution uh hiai a founding fathers ten, Mahatma Gandhi te, Nehru te na deihthawh taka na bawl pen uh i bangmah banga ut dan dan a hei kuai hi ci na lungkim lo tuni tanin Delhi tan a le protest pai to den ahi a. Huai khatna hi leh a nihna North East India lam, Manipur, Mizoram te telin, ei lama dia banga lauhuaina i cih leh hiai provision in hi Assam gam i cih cianga North East a dia lian pen ahi a, i Assam ahi i tua illegal Bangladeshi immigrants a ci uh a, IBI. Bangladesh i cih pen Kawlgam in le buaipih mahmah tua Rohingya vai khawng ahi a. Bangladesh te hehpih huaina khat le awlmawh huaina khat ahih leh a population uh sang lua mahmah in khovel a, khovel pumpi a density of population sanna pawl pen ahi a. Huai ahih tawh a gam uh hi a khang lam teng a southern Bangladesh lampang a biktakin a climate change ziak khawngin kum tenga tuilian maw, flooding gam om hihna hi a mi la tam, a state la hat lo in a haksatna kum tenga tuah uh om ahih ciangin i tulai a kithang mahmah, international development le international politics a kihah gen mahmah climate refugees a ci mai uh a. Kum tenga a tenna innte hong siat cianga amau om thei nawn lo, nek le tak zonna dia mun tuamtuam ah diangkhia hi mai uh a. Assam a tampi tak hong lut uh a, i huci mah bangin a i Kawlgam lam le lut uh a. Ei laka hong lut uh hi, ci mai le a buaihuaina pen ei indigenous community te pen population tawm mi hi uh a, mi neu hi uh a. Assam tan bang a le a demography khek zo hi a. Tripura i cih bang tua 70% khawng pualam mi hi ta mawk un. Tua dan deuh a lauhuaina mahmah, amau population tam lua mahmah. I refugee, normal refugee ci lo ci deuh ciah, better life zonga mun khata va pai, gamdang va lut ahi kawmkawm un amau hi a nuntakna uh ci dia, a khuasak dan uh haksa luai cianga i poisak nei lo, koikoi a le ki adjust to thei ning cia, climate refugee, economic refugee ahi mai uh a. Tuate hi ei a dia i demography khek thei le i economy tan bang le nakpi tak hong suksia thei ahi cih lau in tuna Assam ah hin, Mizoram hin, Nagaland, Manipur hi le mi tampi na a deih loh thu tua CAA a ziak, CAA in a hiai a pan a Hindu teng, a Hindu, a Sikh, a Buddhist teng citizenship pe thei ahi mawk ciangin tua pen Assam khawng le North East mun tuamtuamte ah i en bang ziaka hiai India a te hi Hindu project ci mai le huai pen en bang ziaka ana thuak di. Hiai Citizenship Amendment Act ziaka mi tampi in Indian citizenship hong lak theih di uh, hong la le uh, hong tengna di pen uh North East mah hi, Assam mah hi, i kim i kiang mah hi cih lauthawngna lianpi tak om ahi cih kha tua India in a buaipih lellel ahi a. Zomite bang ciang effect di cih leh tuna Manipur in ILP bang a nei ta, Chief Minister bang kipak pet mah hi a. I ILP cih Inner Line Permit ahi a. Inner Line Permit cih ciangin Manipur mi lo, Manipur citizen hi lo, Manipur ang lut dek leh phalna a lak ding cih ahi a. A mai-in a om kei a, tuna om ta. Hiai hi thil nih etdan nih om a, khat ah CAA pen in Zomite tennate effect subuai kha kei inteh cih om a. Huai hi leh bang ziaka cih leh Zomite tenna pen pualam mite in inn mun, lo cihte lei thei lo ahihna uah banga poi luatna di cih ahi a. banga protection kinei khin hi lo hia cih kha, banga mi na, hiai pen ei buaina dih kei, midang buaina hi ci pawl om ua. A dikna ciang le om a. Hi lele India i theih mah banga dan om in, a law, a legal framework om in, huai nuai a law om in, dan om in, a provision teng om in, a nih a, a ground a, a implementation le a sepna pen tua mahmah ahi a. I, den na kigen a Kawlgam a bang le a tua dan deuh ahi a, hi lele India bang le democracy ahi tukin, institution te hi a biktakin ei tenna lam Manipur a bang state institution te hat lawmlawm kei a, banga dan om lele a maneuver dan hi om teitei sek a. Tua hi ei i kim i kiangte demographic pressure hong om le economic pressure, sorry, economic pressure hong om le ei len effect lua hi. Ei hon effect banah ei pen a next victim, a next target ding kihei hi cih hi a ciang mahmah. Tuna Manipur ah rel lu hong lut ding hi ta. Rel lu hong lut ding, rel lu hong lut le Asian Highway bang hong om to le ei a, ei tua provision neihte hun lo, ei tua constitutional provision hat lo cik i neihte pen in bangtan hon protect ding, a dan om lele a zuihna pen, a implementation pen weak lo mahmah, cau lo mahmah ahi ziaka kimuanna om lo, i kimuang zo lo i hi lai a, huai ziaka hi tutaka Zomite tenna cini mun tuamtuam ah Mizoram bang hileh, Manipur a bang ILP nuai om a, hileh ILP bang le, ILP bang hon protect, inner line permit bang hon protect zo lo dia up hi a. I, huai ziakin ah, i, banga, i alert mahmah ngai leh, heututen, nam makaiten strategy hoih deuh neih ngai. Ahi, hiai lak ahi, i, banga Zomi Innkuan US lama pan bang le, i, ana hon a theihpih leu cin cih hi kon gen ut hi hen lan. Tua teng hi mai a, CAA vai ah theih nop, theih beh nop om hia? Oi, nuam a ngei, thu kician takin Sia Golzar in hong hilhcian thei in. A cih takin Zomi Innkuan USA hi ta leh, Salakhong sim le mau tuipi gal khat a om Zomite in, tu lian laitakin ah, i gam sungah, i dinmun lian ah, politics lam, i status pen, sak le khang lian bangah, dinmun kician i neih loh kawmkal ah, gam lianpi India le China in Sen gam in, hih ci bang program, agenda hong neih tak uh ciang, ei, a diakin Kawlgam hi ta leh, Vaigam hi ta leh, tua sunga om, politics lam a sai Zomite, heutute makaite, Zogam makaite, tu lian laitakah elected official te hi ta leh, elected ahi nai lo ahi zongin activist te in ah, lunglut huai hi lo hiam cih, tua Sia Golan i thugenna tungtawnin kimu thei in, Sia Golan pen i theihsa mah bangin, hih CAA i thu hangin ah, Delhi ah, sanaupangte zongin activist te North East bek hi kei in party tuamtuam, network tuamtuam ah zong ana makai mahmah khat in ka thei a. Tua khit ciangin ah, Zomi Innkuan USA in zong mual le suan bekin nei hi lo. Malaysia ah a beisa kum, nikum February kha kibawl leitung bup Zomite minam khawmpi ah zong, ama zong thudotpi khat mah in hong kihel thei suak in, ama i theihna le ama lunghihmawhna teng gen thei suak in. Tua lian a gensa mah bangin, a diakin Kawlgam sungah zong tampi takin hih politics tawh kisai kithei khin nai kei in ah, dena hong ci man meileng, rail, meileng bang hong ki lampi hong ki sial hi hen la, ahih kei leh Asian Highway ahi zongin Silk Route ahi zongin tua hong tung tak ding leh Zomite in ah i Zogam sungah thu nei loin om lel ding in ah tua khantohna pen i gam hong tawnin tua hong tawn pen en a gei ah, lam gei ah na dawl ding ciang hi ding hiam, tua pen tu lian laitakin thei khol in ah political right, political platform i neih theih nadingin ah a munmun a om Zomite in ah khua phawk ni cih kihanthotna hi hen la. A ning a tawngin kidong ni ci leng bel, thu tampi tak om ahi ciangin ah tuni i talk show sungah zong tua teng zong kicingsak ni in. Hih tawh kisai in ah, ka lawmte sung panin ah kuppih nop a don nop om tam maw? In tua tawh kisai live show panin ah hong dong leng kuppi khat le nih om sam in ahi zongin line kician thei pha lo ahih manin ah kicing in ah la online pan a kumte tuni hong kidawng thei lo suak phot in cin. Mailam hun ah technology hi ta le hih connection line a hoih zaw sem in ah tua sangin a hoih zaw dingin hong hanciam to lai nung in. And tua India lam i tawh kisai in ah ka dot beh nop khat, topic a kisai veve ci ding maw, ahih kei leh a tuam khat hong hi phot hen la. In India lamah om Zosuan Zomite i maban lianpi ahi Territorial Council vai. Tua ciang tuni in bangtan tung hiam cih hih ZIUSA talk show hong en kuamah peuh i theihpih ding ciang, nikum tu bang hun in ah i genna ah Indian government, central government panin ah interlocutor te le UPF ahi zong KNO makaite tawh kihona cih ciang a nunung pen kithei in tua khit zawh bang ciang tung ta hiam cih tomkim cingin nong gen beh thei ding hiam? Hi, tua India lama Zosuante maban ding ci dia, tua i nget Territorial Council te uh bangtan tung ta hiam i cih leh, bangtan tung ta hiam cih pen gen hak mahmah i, tu laitakin a boruak ci dia, a sosang laitak ahi a, i zan lam zekin ah i Assam a ei dan deuh indigenous tribal community Bodo kicite in ah i sawtpi taka na sual uh, amau bel Bodo Territorial Council nei khin hi napi in ah, a gal, a thautawi ci dia, a rebel group pawl khenkhat i ceasefire a omte tawh, ceasefire om lote tawh, i bangzah faction om laite tawh peace deal, peace accord ana nei in ah, i Bodoland Territorial Region, BTR, BTC pen BTR na suak khin uh ahi a. Mai pen Prime Minister mahmah in zan zekin ah ana, a honna ana nei a, a lopna ci dia. I tua dan deuh a huih nung, a huih kikhek India, New Delhi in ah, hiai North East a political demand tuamtuamte a handle dan khat a om a. I tua den a i gensa mah bangin CAA vai banga i protest tampi pai lele i decision la ngam, action la ngam ahihna uh ahi. I tua BJP te hoihna khat leuleu ahih leh decisive mahmah uh. Thil khat District Council election, Autonomous District Council election om ding ahi a. Huai pen bang ngimin hong delay toto in ah election ciang amau BJP te hatna ding in ah 1-2 months maw, kha khat kha nih mai in hong ngaksak ding om cih kigen thei lo. Ahihna hi, hi lele bangteng hi leh, a ground ah na kitawltawl ahi a, kiho den ahi ua. Tua zinghal ciang a interlocutor pa in Manipur zin ding bang le, ei lamte bang le, civil society bang le cialna om khin ahi a. Tua ahihna hi, bang hiampi ei a dia political settlement om theihna dia bel, bang a India government in i pan naktak a lai in a buaihuai pen a ei lam kithutuah loh, ei lam khe khat a din theih loh, ei lam bang a hoih taka amau tawh kibargain ding i hih lai, ei sung buaina neuhneuh te ziak khawng a dingkhawm thei lo hih pen a buaina, a buaihuai hi zaw in ka mu. Hi mai, thu kicing takin hong hilh cian lai cian nuam in ka theih nop a dang khat zong hong gen be cin. A social media khawng a bel, Nagaland in amau i Naga flag le a constitution a tuamin nei ding hi ci zong kikipsak zo hi a ci a declaration a bawl bang hong om in cin a yang tuni a na gen dan le tua tawh kisai pen India government in sang zo nai tak lo, bek tham lo in a Indian constitution bang hi le bel ahi thei lo ci ciang in tu le la dinmun tua bang dan in a na sang thei in tua khit ciang a nunung pen a na gen khat tua i ci bang a Zoland ahi zong Zogam ah maw tawh ahih kei leh Territorial Council i ngah theih nadingin India Central Government tawh i kiho laitakin ei lam panin ah lawng khat pum khat le khakhai, khut khat tawi khe khat khai bat thei ding ei sung mahmah zong a picing ngimna le tupna khat nei khawm loin khat veivei unau sung khat nangawn ah zong belkang na kituh thei. Pu Thang Khan kin kap kawm le hang tapkual ah zong mei hong kang thei mai. Ci leng, tom khat hong dong pak leng, UPF sung ah tapkual ah mei kang pen kiphel zo ta hinte maw le? Sensitive ahi ciang zong dam in a kikum ding a ta. Pai toto hi ci mai ni. Okay. I bang a reconciliation bel om nai lo in a, ahi hang nidang dan a hi UPF pen a siangsiang in gen le, issue base maw, issue base in a, i Thadou speaking, Kuki kici Thadou speaking te bang le bang a tamzaw hi ua. Hi lele, sawtpi tak ei inntekna ci mai le, ZRO inntekna ana pai hi a, Hmar te bang le tel ua. Hi lele tua ei sung buaina ziakin hi UPF mahmah bang le hat thei lo ahihna i tua pen UPF bel a paipai in pai to in, a paipai in pai, a pai to kawma a buaibuai a buai to. Dih hi. Ai ve. Tua i ngimna a sangpi pen Territorial Council ahih kei leh ei numei naupang kam in a Zogam i phuh zawhna ding ngimna hoihtakin hong nei uh hen la maw ta. Ei mimal ahi zongin, ei kampau awkaih tawh ahi zongin ahih kei leh beh le phung vai tawh i ngimna a niam nonote in a hong nawngkaisak khak loh ding tua khat bel i makaite heutute tungah tampi tak kinga a thu Zomite a ding mailam a ding maw ta saupi a khualna tung kingasa ingin. Lungdam e, Pu Golan tua nong genna tawh kisai ciang a, Bangladesh te pen population ah tam lua mahmah, dense sa lua mahmah uh ahih manin a, Assam gam bang ah zong tampi tak hong let to in. Tua CAA buaipihna zong pen amaute hang directly ahi lo hang tua ci bang mah immigrant ci ding maw, non-immigrant ci ding maw, US pau le hang. Hi illegal immigration te in a i gam leitang hong luah khak ding kipat a cihna zong dan in a, kei kong zin kam in a na ciamteh ingin. En hi tawh kisai ah Kawlgam lam ah zong den a na gen Rohingya kici in. Mi tampi takin hi Bangladesh te mah hi, Bengali te mah hi, Kawlte mahmah in zong hi Rohingya kici pen minam hi kei, Bangladesh te, Bengali te hi ci in zong la hi na ciang zong la om in. Ahi zong a amau pen mihing mah hong hi rezel in a, mihing ahi zah khat un ko minam khat hi ung ci a claim uh hi in. A ci ciatin Kawlgam kumpi, galkap kumpite in na bawlsia na simmawh bek tham loin hih ICJ thukhen zumpi a tun dong in ah, bang ci ding hiam, tatsiatna na neih lo kha uh ahih manin, tua hangin ah Kawlgam bang zong Daw Aung San Suu Kyi mahmah in ICJ leitung bup thukhen zumpi ah Kawlgam tangin va ding zah dong in thu va gen ah, a thu in bel hih Rohingya i ci a, Bengali i ci zongin mihon khat pen bel genocide zah dong dingin ah galkapte in tatsia takin bawlsia uh hi cih a muh theih nading a khaktan theihna uh, a bawl theihna uh a khaktanna thupiakna bel na bawl khin uh hi. Tuna sawt lo in ah hih talk show ah zong topic in ka na nei uh hi in cin, hih tawh kisai bawl nawn lo hi ung cih Kawl kumpi le Kawl galkapte in ah ka bawl kei uh hi. Ka kheltatna, ka simmawhna, genocide bang ding a tuah theih loh, a tuah nading un ah bawlsiatnate ka sem nawn kei uh hi cih a lah nadingin kha li sungin ah report a piak ding cih ICJ in ah order a piakna ah July kha sungin ah puak ding ci-in tua khat bel om in. Hih munah Zomi tampi takin zong, bangbang ahi zongin galkap kumpi in ah Kawlgam hong ukna le hong bawlsiatna a diakin mualtung mi a kici hih, bang ci dia, mualsuak mite mah tawh minam neute hong bawlsiatna pen a kum 60 val bang hi ta ahih manin kithuak lah lo mahmah bek tham lo in ah Kawlgam ah federal a ci a minamte in ah a kibel pawlgam a kiphuh zawh nadingin hih minam tuamtuamte tungah kisitsan a kin gam hi mah leh hih gam minam neute in ah a gam uh self determination kici amau gam lian ah thuneihna ngah nai lo uh, tua pen galkap kumpite mah in zong a phal loh man bek tham loin, a diakin Kachinte, Shante, Karente tawh zong na bang ci dia a minam a bei zah dong dingin ah na kibawlsia uh, ethnic cleansing zah dong dingin na bawlsia uh hi cih tampi takin ngaihsun le sang le thuak kisa ahih manin, ICJ in ah hih Rohingya-te galkapte tung a totsiatna pen a mawhsakna tungtang ah tampi tak mualtung mite in hih thu pen ki-welcome ahi kei zongin dik kisa. Ahi hang lunghihmawhna leuleu khat ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna panin ah zong galkap kumpite tatsiatna hih ci bangin ah leitung bup thukhen zum ah thu kitunin, leitung bup thukhen zum in thu a kibawl a, a bawl nawn loh nading a khaktanna thu pen ki-welcome in, a langkhat leuleu lunghihmawhna ah den a na gen bang lian mah in ah hih Rohingya kici Bangladesh te ahi zongin, Bengali te ahi zongin, amau minam khat in a ki-recognize phial ahi zongin, minam tam lo mahmah ahih manin tuate hong letsuk dingin leitung thuneihna ahi zongin ICJ thupiakna tawh gam le leitang hong nei uh henla, tua panin ah Zogam leitang tungah mun le mual thuneihna hong ngah khak ding uh cih pen kipatau veve. Tua tawh kisai in ah kei mimal bangin bel hiah talk show ah ka gen nop ah in, khatna ah issue nih suak, Bengali vai, ahih kei leh Rohingya vai pen ICJ thukhenna bangin a pai ding hi ta. Tua tawh kisai in ah Kawlgam in ah immigration tawh kisai US le Mexico kikal ah immigration issue a om mah bangin tua pen manlang takin a sukfel ding, ahih kei leh a solve ding, a phisian ding kisam in teh, tua step khat. A step nihna ah a diakin hihte in ah, a diakin hih mualtung mite hi ta leh i federal gam ding a kilamen Zogam a kipan tuate ah leitang ah Zomite in self determination nei in ei thuneihna i hubit theih nading, i kidal theih nading in ah tua khat pel lo bang ci ding hi a, thukhun nai zongin politician te in ah tu lian laitak ah MP te a kipan mah tawh hih thu a mit uh hong hong in ah, manlang takin ah ei gam le leitang ahi zongin den in ah Pu Kam Lian in zong gen in Kawlte pau le mi lot mi yang bek hi kei in, Kawlte in ah le lo tu ta le lo pan khon a cih danin, taina ne mite, taina te bek mah in a gam leitang tungah nei thei bek ding tham lo in ah, self determination a nei thei ding hi cih pen manlang taka hong khun kei vua le, mualtung mite a dingin zong hih Bengali te i population explode na ci ding maw, a tam luatna uh India a CAA bang mah in ah Kawlgam ah zong buaina ngam ding hi cih kei bangin, tha bang ci dia ka heads up ci ding maw, politician te le gam makaite, minam makaite, tu lian laitak a khangthak Zomite in ah i phawk ding tua khat a hanthawn nuam hi ning in. En tua khit ciang, tutung a nong genna ka lungkimna khat Bodo Territorial Council a ngah khit uh ciangin ah a thautawi, tua ngah theih nading a hanciam thautawite le, tua ngah theih nading a hanciam thautawite sung pan a bang ci ding hi a, peace a na bawl khin, ceasefire a na bawl khinte kikal ah zong conflict om thei lai veve hi cih tua khat pen Kawlgam ah tu lian laitak dinmun a kituak thei thu hi in, pawlkhat in pen A diakin ko Chin State sung bangah zong CNF te in ah ceasefire bawl in, ZRO bangin zong Eastern Command nei in ah, a hiang tua ten ceasefire ti bang zong nei lo in, a zenzen in Kawlgam in ah tua bangah federal ahi zongin Territorial Council dah self-administered zong i phia zongin ka ngah uh zongin hih thautawite kikal ah pen buaina ngom thei lai ding cih khat bel experience kingah suak in. In tua teng ci ni in lungdam mate. Pu Golan tuni na hun nong piak man nang kiangah zingsang hun vai tampi nei ding na hi ciang no kiangah bel Sunday hin ci ni tangah bel Saturday night hi na hun pha na ngah in la. Mailam hun ah gam le minam a ding hi ta leh hi bang cia, Zomi Innkuan USA mabante hi ta leh hi talk show in ah kisapna om bangbang nong huh to lai ding. Ka zakna ah April kha ciangin ah UN, United Nations Permanent Indigenous Issue mate, UNPFII, Permanent Forum of Indigenous Issue, tua tengah zong session khat ong kah ding in ah tua lamen na za ong in, ong welcome ung. US ong hawh in la, US tutung nong hawh ciangin ah DC pan kileh kik lo ding in ah, Zomite khuapi Tulsa zong hong sik ding dan in ah na kiging nung in mata. Tua khit ciang July 4th weekend ah Indianapolis ah Zomi Khawmpi USA om ding ahih ciang tua hun zong a zang ding in ah na hun nong gel lecin visa zong a neisa suak na hih ciangin ah nakpi takin na lawp ung ci hong theisak nuam ing ei. Lungdam ei Pu Golan. Ai ve. Ka le tuni i talk show zong hun hong sau kei in ah, i topics a om lai bel US presidential impeachment ci le tua le banga ICJ maban tuamtuam om in, impeachment lamah zong ka muan pen Dr. Do Khup amah manlana tawh om lo ahih ciangin ah, a kik ciangin ah amah cial kik ni in ah, tua lo Zogam development tawh kisai khat tawm khat, khat gen lai a nunung pen bonus ci ding hiam aw, khat gen nuam lai hangin social media zong za khin kha ni in ah, 2010, 2011, 12, 13 kima kipan, ahih kei leh Thein Sein government a kah khit a kipan Kawlgam development pen nakpi takin hong sem bilbel in a beisate tawh tehna in ah, amau le amau zong civilian government dan mah in a kingaihsut zah khat un. Tua lian laitakin Gulluh mual a to dingin ah pawlkhat Sen company te in ah hong kithawi in, tua Sen company te in hong kithawina uah Kawl kumpi tawh thukimna hong bawl dingin Sen company te in hong to dingin amau a met tang le a sum a bei teng sik dingin a met tam zaw ngah dingin, en Kawl kumpi in ah tua pawlkhat ngah dingin cih thukimna bang zong hong gel dektak uh. Tua khit ciang tua munah kei bang zongin a follow, news a follow pawl hi ning in, a mun a mual ah a makaipi le activist ci ding hi a, tua lai-ah Pu Lian Tuang ci ding hi a, Lawm Lian Tuang maw, siamsin makai lui le Chin banga Tayanzada, Chin pi ne Tayanzada Song Shao Yi a phuai cih khat mah tawh, and Chin Resources Watch Group cih khat amau na nei in, tua takah Lawm Lian Tuang le Lawm Zam Thuamte bang na makai kei uh in, and tua lian laitakah a laihawmna uah ka muhkhakna khat ah, and Gulluh mual kito hi leh Chin pi ne, Chin State a dingin ah a khuaidan a ngah ding pen a sum a met khempeuh i 2% za lakah pek nih, dollar 100, dollar teng khat a kingah, 100 a kingah leh pek khat ngah ding cih tua pen hong niam mahmah bek tham lo in ah Gulluh mual bang zong kito kei leh cih lunggulhna kinei. Tua khit ciangin ah ei a mun a mual a omte in ah tua tawh kisai lungkim lohna, kilungkim lo ahih manin, tua lawm ka cih, tua activist tampi tak le khangno tampi tak le siamsin tampi takin hih thu tawh kisai in ah langpanna ci ding maw, ahih kei leh deih lohna na bawl uh in kumpi thuneite tungah zong tampi tak bang ci ding hia, lungphona na nei uh in a lawhcing ci ni. En Sen kumpi in a tawh ding vai tawh kisai in ah na khawl kik uh in, a kum 10 dektak bang hong daito ci ni. Hong daito in ah tun kongzing le social media ka zakna khat ah a to dingin Sente le kuate hiam aw company khat hong kithawi kik in ah, amau tua kumpi tungah Gulluh mual to dingin ah Chin pi ne in hih zah ngah ding, tua khit ciangin ah kim le pamte i thukimna zong la ding cih khat zong la za ing in, ahi zongin zan diakin social media zong mu kha ni in, Pu Kam Lian in ama Facebook ah zong suaksak ngel hi ci ing in, Zogam a MP neihsun Pu Kam Lian ahi zongin, tua khit ciang Pi Ci Ngai Mang ahi zongin, tua khit ciangin ah MP nih le thumte in mah tawh, amau hih Gullumbual pen bel Kawlgam in federal kician tak, thuneihna bukim, tualsung mite in thuneihna bukim a ngah mateng kito kei zaw hen, Kawl tapau le nawngla nautate adingin ah ka deihsak zaw uh hi cih lai zong a thuneite tungah na phah uh in, ahi hang kongzing ah i zakna ah kito dingin kithawi in ah kumpi lam pan vaihawmna le a mun a mual a om khuamite nangawn zong lungkim hi cih khat kan dawm za dingin hiah Pu Kam Lian amah na sam kik in ah, aman hih thu tawh kisai bang ciang theihpih a, bang thu om hiam cih aman bel kito nai kei leh cih a deih pawl hi in ah, tu laitak ka kongzing ah ka thuzak uh a man mah hiam cih tawmkhat a kician zaw deuh a nong gen thei tam maw Pu Kam Lian, a lemtang hia na omna pan? Gen, gen, tua tawh kisai in maw, kumpi lam pan pen Gulu to ding cih bel di tenna samna bel mu kha nai lo. Ahi hangin ah February kha ni 4 ni in maw, Chinpi ne kong de mia ne sen mu len mu lo ngan chen mia ten kan do ka tha maw, a phoih pawlte ko kiang pai in kei kiang ah maw, hih Gulu to ding ka hih manin ko zong ko company in ka ngah theih ding uh a, Chinpi ne a suya phoih pan wanji khan thau khan khin, Gulu songci a phoih ten ang thau khan khin. Tua ciangin ah Kawlten mia seng zong a ci, tua Kawlzang a bang ei a i Singgial zangte nong thau khan khin hi, nong thau khan ding hi ci nong gen khin bel. Ko a miu ta bek tua om Lian Zata committee tungah kei Tachin Khan Pau, Tachin Ngai Mang tawh i Gulu pen tawh nai lo ding. Kawlgam ah Nikel pen Takawng le Gulu bek a om in Takawng pen Senten ton bei dek takta. I Gulu kito mawk le bei ding. Tua ciangin ah ko cin ah Kawlgam pen democratic pen ka pai ding cih kalsuan laitakin ah i Federal Union a pian zawh masiah kito le resource sharing a cih ko ngah kha lo ding ka hih manin tua pen a suah a pian zawh masiah kito nai kei phot le hang kik ta dingin hong sihsak lai phot un cih tua laite ei ang thuk nai lo. Tua bangah kei min tawh i Gulu pen tawh huai lo hi cih question dong hong dawng nai lo. Tua dan om ling deng hong in ah mailam ah bel thu khat a om, a nawngkaina khat ah leisung sum piang lam pen bahu in len mawk mi pen in ah a ut le phal thei phal lo thei mawk in ah gentehna bangin ah tua kumpi in Sen bang tung kihu mawk hen la Sen te pe ziau kha mawk le thei maw. In ah na ngaihsut mahmah huai. A hun a cin ciangin mipi lam pan koi ci dal ding cih maw. Long a sut huai mahmah hi ci. U le nau pom zo in na ngaihsun leu cin hing kito le hong bei pak ziau ding ding in ah i muan i suanpi ding i go gam ding om nawn lo ding manin a tua pen Zomi gam mi minam mi ten tua ni nasia taka thubulpi khat a i nei ding tua thupi sa ing tua Gulu cu ka sai tua ken kong gen ve thei tua om ei. Aw, lungdam ei Pu Kam Lian, hih tawh kisai nong gen ciang a lunghimawh huai khat hong suak in, hih vai bang dan a Zogam leitang ci le Zogam i neihsa i go i gam khat mah tawh no Zomi MP te in khua na phawk in ah khang kik Zomite ading, khangsawnte adingin na lunghimawhnate uh zakha hangin nakpi takin lungdam, lungnop lohna khat ah kongzing hi ta leh ko tuipi galkai Zomite hi ta leh kuamah peuh in ka lunghimawh ding khat vawh bel, tu laitakin tua ci banga ei Chin State sunga kumpi thuneite uliante hi ta leh tua khit ciang Gulu mual a encik kipawlna CSO ci ding maw, tuate lam pan thukimna om cih kongzing khawngah kiza ahih leh tua khat bel a thu limtakin kan ni in ah amau mahmah in zong tangpi tangta thei dingin ah hong gen nading uh ngethuaisa bilbel ing. Mailam hun ah a kik talk show khawngah zong hih ci bang dan ah hong kah theih nading uh zong na dong ngel nungin na hanciam nungin ah in bang bai zong hih pen topic lianpi khat hong suak ding, confirmation hong kisam lai ding suak ahih ciangin ah hih ci bang thu amah le Zogam in bangzah hamphatna ngah ding a, bangzah kisum ding hiam cih mah tawh tua peuhmah pen hanciam sawm lai ni cih tua in lungdam ei Pu Kam Lian, hun nong piak kik. Na ko lo ia tu khat kong gen ben a ba maw. Kongzing lam hi loin tua a tawh sawmte Pu Dai Pai ang gen. Aw. Aw, kithu kician taka hong gen uh maw tua pen. A mi bel a min a hong gen nuam lo maw. Aw, aw. Tua munah u le naute in thei ding khat a. Gentehna bang NLD kumpi in phal leh NLD party MP nam leng kikangkuat thei lo ding ahi ve. Zaw le zaw lo thu khat maw. En pen amau kumpi NLD government a tawh sawm phial a phal hangin ei minam party khatin lungkim keng ci en gen thei ve. Tua pen i theih ding kisam gige hi. A ngah le ngah lo thu khat ahi a, en pen kawm an kham phet in kan kawt thei. NLD om khat in leng pi le pu ten gensak lo pa ding, pau thei lo ding ci pen. U le nau mipi nang na thei un ci tuang gen nuam ci ding e. Aw, hi ei, lungdam ei Pu Kam Lian. En mailam munah a ki talk show te ah zong thu kician la kician, a vai kician hopna khat peuh zong hong ko zel inla. En a Zomi ta deng kiptakin hong dinpih unla, ko zong hih panin ah thu kisam la kisam ka theih nop hong dong zel nung ei. Nuam ing ei U Kam Lian. Kha le, tuni ZIUS talk show moderator ka hihna tawh tuni topics kong lui thei tua teng tawh khak bawl ning. En bangmah ahi zongin hih ci bangin ah hun hong pia thei a diakin mundang panin ah Pu Kam Lian ahi zongin, Sia Gol Lan ahi zongin, Lawm Kim Tung ahi zongin, en amaute tungah nakpi takin lungdam hi. En tua khit ciang tuni a talk show a hong en comment tuamtuam hong piate zong nakpi takin lungdam. Mailam munah hih i thu kikupna tawh kisai a hoih zaw sem dingin ah hanciam ni in. En comments tuamtuamte hong sim nawn dah ning, hun zong sau ta suak ahih manin ah, kei i topics tawh ka moderate thei tua teng hi hen la. En tuni ZIUS talk show hong en a kuamah peuh nu le pa unau sanggamte tungah kong gen nop thu in, tuni a hih talk show sungah thu kigen khempeuh pen ZIUSA, Zomi Innkuan USA i Kawl tawh pau le a bawi kei le sandan le dinmun hi lian kei in ah, tua hih a thugen a thukum MP pa le MP te i dinmun, tua khit ciang Sia Gol Lan le ama mimal dinmun, tua khit ciang UN khawmpi hong kah Lawm Than Lian le amau dinmun ahi zongin, tua khit ciang Sia Kim Tuangte amau dinmun cih ahi zongin, hih tengah thukum kei mahmah ka hi zongin ah, ED pu ahi zongin ah mimalte i sandan zong a tamzaw hi zaw hi cih mata, tua khit ciang Zomi Innkuan USA thu tawh kisai bel ED pu hong gen teng official thu suak in cin. En tua tawh kisai a kuamah peuh in ah mailam munah i minam a dingin khanto nading le mapan khop theihna suak theih nadingin hong ngen kawm leng zawn kawm le thu ngen kawm in ah kei ka moderate thei tua teng hi hen la, a nunung pen in ah hih tawh kisai in ah an tuni a i topics tawh kisai comments ahi zong, advice ahi zong, a nunung kuppihna ED Pu Suanpi in hong neihsak in, tua khit ciang tuni a tanupi pa Sia Lian Bawi tungah hun teng i vai teng ama tungah ap kik ing ei. Nai, ya, moderator pu hong gen mah bangin ah, ya, Kawlgam panin ah MP pu ahi zongin mah tawh, en, ya, India panin ah Sia Go Lan ahi zongin ah, hih bangin ah talk show a nong kihel thei man un lungdam hang cih tua masa nong gen nuam ing. In tuni a i kikupte lakah a thupi diak in ah i minam khat i hih manin ah i gam i lei i khahsuah lo ding mate. Tua i gam i lei cih tak ciangin ah India gam lamah i gensa mah bangin ah, ei mun nangawn ah minam dangte in hong luah loh ding le ei Kawlgam a om laite zong tua dinmun a kitung nai lo hi cih i phawk ding. Bang hang hiam cih leh i Kawlgam sungah pen tun i khamtung gamah mi a hong ten nai loh man hi in, zing khawng ciangin ah development hong kibawl toto dingin, den a i gen gul mual bang hong kito to hi leh i gam sungah pen gamdang mi, gamdang mi ka cih ciangin a Kawlte ngiat zong maw, in ahih kei leh minam dangte hong kihel, hong kiguang to dingin, tua ciangin ah amau sangin ah ei pen na kihau lo zaw ding kha thei maitak. A hau zaw zong i om phial zongin ah, hia, tua hun takteh inn mun lo gam pen amau hong lei thei ding uh in, tua khat pen ei Kawlgam a omten tua dan thukhun ahi zongin gambup a dingin thukhun zong kinei zo nai lo hi cih tua i theih ding le i lungsim ah i koih ding cih khat hong kiphawksak kik nuam hi hangin ah, tua ciangin ah tua tawh kisai in ah, a minam migration ci dih a, lalna ci mawk ni in ah, mun khat pan mun khat a pemna, ahih kei leh i tuahna maw, in tidai cih Kawlgam sunga om i Bengalis i cihte zongin, Rohingya i cihte zongin mate, tuate bangin ah i gam sungah ei mun ei gam ah zong a hong kilal thei thu hi in, tua pen zong Kawlgam sungah ei Zogam bang ci lehang, le population density in en lehang mi a tawm mahmah mun pawl ahih manin ah, tuate khawng zong hong lunggulhna mel uh zong a kithei lo ahih manin ah, i gam sunga omte ahi zongin ah, i minam makaite ahi zongin mate, biakna lam ahi zongin ah, i pilvang ding cih tua. Lam khat panin ci lehang bel, hih pawlkhat in Rohingya issue bel pawlkhat in ah, hih legal view ci dih ah, thukhun zui in en lo pawlkhatte in ah, hih human right view panin ahi zongin a ente in, amau zong mihing khat hi in ah, mihing khat ngah ding kilawm hi cih khat en kha in cin, tua zong bel khial man ci nuam pah khang in ahi zongin ah, a mun a om, a tengte i mun luah, va buluh cih limlim pen thuman hi nawn lo ahih manin tua khat amau a dingin zong khuan a zi, ahih kei leh a right uh khengval ding hi cih tua khat zong, khawng ding cih tua khat zong, kei ngaihsutna khat hong gen nuam ing in, tua ciangin ah, ei Zomite sunga dingin ah i thupi mahmah, a thupi mahmah den a i gen, natural resources i cih maw, gul lum mualvai bang zong tu laitakin ah i gam dinmun hi leh, den in ah MP pu in hong gen mah bangin ah, i gam dinmun hi leh tua i tuk bang hi zenzen leh pen, ei Zogam in pen a benefit, ahih kei leh tua tawh kisai in ah a profit ci dih a, tua khat ngah, i ngah phial zongin ah i deihdan ah a kizek thei nai lo, a kizang thei nai lo hi cih tua. Bang hang hiam cih leh den in i cih dan in ah, i tayansara cih in ah natural resources tawh kisai in ah, pine in ah lohpai huan om nai lo. State ten lo nasep theihna om lo. Central kumpite bek in ah amau i khuanpih, amau thukimna tawh a zek thei lai. Ahih manin ah tua zong i gam a kipuah khit ma dong, den a MP pute i thutangko mah bangin mate, a kisit lai ding tua, kei mimal bangin ah hoihsa ing cih. Hun khat ciangin ah eimah in i zek theih, ahih kei leh eima thuneihna tawh phal maw phal lo cih i piak theih tak ciangin, ahih kei leh ei kumpi sem in ah ei gam a ei lei a om suang manpha, leisung sumpiang manphate pen amau a to dingte, a sem ding teng tawh i thukim a, i ki direct a i kiho theih tak ciangin ah a kisem ding cih tua khat kei in comment tawm khat pia nuam ing cih tua teng leh, hih bangin ah i kiho theih, i zo, hong en, online pan a en mi khempeuh tungah zong lungdam cih tua ken thukhupna nong nei nuam ing e, lungdam e le. Lungdam e, tanupipa kam khat mangngilh dektak ing e. Tua Pu Suanpi remind zong thupi, US bang hi leh bel, Oklahoma State sunga leisung sumpiang bang, Oklahoma State kumpi in thu nei in federal a tawh nop, Oklahoma State tungah lehnget kik zaw bilbel cih bang dan in tua thu khat. En, tua ka gen noppi pen, dena i topic sung pana i gen a nunung dong i tut nai lo maw taw. Hi India Act East Policy le Sen kumpi Chinese President i Kawlgam zinna tungtawnin denin U Golan in a hong gen bel political view ci ni maw, ai kei le political perspective hi na. Tua lo economic view pan, economic perspective panin a dinmun maw taw, hauna le neih le lam lam ahi zongin Zomite i mailam ding cih tua kikupna pen, hih topic pen a kik talk show a zom ding hi hang cih tua hong theisak khol nuam ing ei. En tua hi ei, mai a dingin a tua hong gen khol kik nuam ing ei, lungdam ing ei. Tua khit ciang tulaitak a hot topic khat i gen ding pen i hun cingtai ciangin a i nusiat khak bel Zogam ah Zomi Nam Ni, thunei kum bawl theihna ding, thunei kumpiten phal lo cih tawh kisai pen thulianpi hi mah leh tuni-in a kikum kha lo hi hang, a hun lapin a i kikup thei a leh mailam hun a kikup sawm to ni ci. Hih ci bangin a nusiat mawk ding hi loin kikup a vai khat peuh i hawm khop ding kisam hi ci kei mimal sanna hi a, nunung pen hong gensak o, lungdam ing ei, Salian Bawi. Ok. Lungdam ei le, tuni tak ZIUS Media Talk Show hong en khempeuh le thang pia khempeuh tungah lungdam ko ung. Mailam hun ciangin a kisapnate hi zongin a kitangsamte hong hanciam lai nung, no zong like ahi zong share ahi zongin a piakna tumtum tawh hong na panpih lai un ci-in a lungdam hong ko le, huhna ngen nuam hi ning, ka lungdam ei.